Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Уе зӕр хорз эфиры равдысты рӕстӕгыл йӕ амонджытӕ та стӕм мах Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада. Лада, стӕй куыд дӕ бонтӕ куыд ӕрвыстай? Аида, Ирыстоны куы цӕрай, уӕд хъуамӕ иу цалдӕр раны де гъдау сӕххӕст кӕна, йемӕ мӕн дӕр ӕгъдау ӕрцахста. Уый фӕстӕ та араст дӕн Елхотмӕ, хорз ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддӕгты фӕдыл ды та. Ӕз та Лада хъӕумӕ ныууадтӕн уӕдӕ. Хӕдзары куыстытӕ бирӕ ӕмӕ сӕм ӕз дӕр кӕдӕй-уӕдӕй бавнӕлдтон. Фӕлӕ мӕ нӕ равдыст дӕр нӕ ферох ис. Мӕнӕ ма кӕс, цымыдисаг ӕрмӕджыты тыххӕй базыдтон, уый. Дыууын фӕндзӕм июны фӕбӕрӕг кӕнынц денджызонты бон. Тынг ахсджиаг у уӕлдайдӕр та нӕ экономикӕйӕн. Ацы къабазы фӕллойгӕнджытӕн сӕ куыст зын у, уымӕн ӕмӕ сӕ царды фылдӕр хай ӕрвитынц денджызы уылӕнтыл цӕугӕйӕ, фӕлӕ йе мбарынц, зонынц ӕй, паддзахады фидардзинад уыдонӕй аразгӕ дӕр кӕй у, уый ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕстӕм кӕсынц бӕрнон цӕстӕй. Ӕй ӕз дӕр цы радзурон, уый мын ис. Дыууын фӕндзӕм июны ма Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрӕг кӕнынц статистикӕйы кусӕджы бон. Историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд бафиппайӕн ис уый, ӕмӕ цымыдисаг хъуыддаг раст 1811 азӕй абонмӕ сӕ куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кӕнынц ацы дӕсныйады чи архайы, уыдон. Паддзахадон разамынды кӕнӕ экономикон фарстаты мидӕг статистикӕ ахсы ахадгӕ бынат. Нырыккон царды ӕмбырд кӕнынц куыд социалон, демографион, афтӕ экономикӕмӕ баст ӕрмӕджытӕ дӕр. Экономикӕимӕ баст. Ладӕ, афтӕмӕй уӕдӕ нӕ дзуринӕгтӕ бабирӕ уыдзысты ӕмӕ нӕхицӕн цы фӕдзурдзыстӕм? О, бамбӕрстон дӕн, режиссер дӕр мын мӕ хъусы дзуры, нӕ уазджытӕ, дам, цӕттӕ сты комкоммӕ эфирмӕ. Ӕмӕ уӕдӕ райдайӕм? Райдайӕм. Стъараполы крайы равдыстадон центр Минводы Экспойы сарӕзтой быдыры ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Егъау фӕзуатыл дзы равдыстой аграрон къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ базонгӕ сты кӕрӕдзи фӕлтӕрдзинадимӕ. Ацы аз экспозици бацахста 63 гектары. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Луты разамындӕй дзы арӕзт ӕрцыд пленарон ӕмбырд. Уӕрӕсейаг министр ма архайдта фермерты съезды дӕр. Знон та Цӕгат Ирыстоны Оксана Лут йӕ хӕдивӕг Марина Афонина нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Аланимӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон хӕххон аграрон университет. Айда, цымыдисаг дӕм нӕ кӕсы, йе рбацыд цы уыдис, уый базонын. Уӕдӕ ныхасы бар раттӕм нӕ уазӕгӕн, Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорӕн. Де зӕр хорз, Игорь. Ой, зӕрдӕ хорз, дзӕбӕх. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ацы бонтӕ уын уыдысты бӕрнон, уый тыххӕй ма иуӕй сӕ арӕзт ӕрцыди быдыры бон ӕмӕ уым цавӕрдӕр сгуыхтдзинад дӕр нӕ къухы бафтыд, куыд зон, афтӕмӕй хӕрзиуӕг дӕр чидӕр райста ӕмӕ дӕхӕдӕг уый фӕстӕ зӕгъдзынӕ. Стӕй уымӕй ӕхсызгондӕр цаудӕр та уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарады министр кӕй бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы, ӕртыдӕр уыдтӕ уыцы фембӕлдтытӕн ӕвдисӕн ӕмӕ ма нын радзур бӕлвырддӕр. Бузныг, цӕгӕйдӕр Стъараполы крайы мӕнӕ экспоцентр кӕй хонынц Минводы, уым уыди дынджыр ӕмбырд Уӕрӕсейы быдыры бон. Ӕмӕ ӕрцыдис хъӕууон хӕдзарады ног министр Оксана Лут, тынг бирӕ йӕ хӕдивӕг дӕр йемӕ ӕрдӕбон кӕй загъта Афонина, Марина уый дӕр уым уыди, стӕй ма дзы бирӕ бӕрнон кусджытӕ уыди Мӕскуыйӕ дӕр, Стъараполы крайы ӕмӕ не ппӕт регионтӕй дӕр. Уыцы ӕмбырд ӕцӕгӕйдӕр уыди, быдыр скодтой ӕмӕ алы регион дӕр йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдыста, йӕ предприятитӕ ӕрхуыдтой ӕмӕ уым быдыры бынӕттӕ сӕн скодтой ӕмӕ уым ӕвдыстой, цы аразынц, цы продукци кӕнынц, уый. Мӕнӕ нӕхи сельхозинститут чи у, зӕронд мӕ гӕсгӕ ма хонынц сельхозинститут, конечно, Горский государственный аграрный университет, Уыдон дӕр сӕ продукцийы сӕвӕрдтой. Ис сӕм бирӕ, мӕнӕ молочный продукци кусынц, уый дӕр рывӕрдтой, куыдӕй переработка кӕнынц ӕхсыр, дзидза. Олег Гогаты ректор, уый дӕр йӕхӕдӕг дӕр уым уыди, ӕмӕ сӕ иууылдӕр радзырдта, стӕй йе мкусджытӕ тынг диссаджы ахӕм цымыдис дзырд кодтой ӕмӕ сыл адӕм ныббырдысты. Мӕнӕ нӕ горец чи у, Кавка чи кӕны, уыдон дӕр уым уыдысты, дынджыр сценӕ дзы уыдис ӕмӕ Ирыстоны экспозици схонӕм афтӕ, стӕй Ирыстоны ансамбль кӕй кафыди горец, уым дӕр уыдис тынг бирӕ адӕм. Цыбыр ныхасы хъӕууон хӕдзарады университет дзы йӕхи равдыста. Тынг, тынг равдыста. Стӕй мӕнӕ нӕ фермертӕ кӕмӕй радзырдта, уыдонӕн дӕр номӕй-номмӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ дзы тынг бирӕтӕн радтой хӕрзиуджытӕ. Оксана йӕхӕдӕг ӕмӕ-иу кӕйдӕр загъдау зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон уыди, куы радзырдта Уӕрӕсе. Министр Оксана Лут ма загъта, награждается фермер Северной Осетии, такой-то, такой-то же. Мӕнӕ мах бацӕттӕ кодтам ӕрмӕджытӕ. Такӕн нӕ режиссер кӕд равдисид. Игорь, ды йӕ уыныс, мӕнӕ херстенды кӕмӕн радтой хӕрзиуӕг? Уыдон иуылдӕр ам сты, куыд ын нӕ сӕ Ома иу адӕймаг нӕ уыди, цалдӕр уыдысты. Иу адӕймаг нӕ уыдис, цалдӕр уыдысты махуӕттӕ дӕр ма. Мӕнӕ адон ӕртӕккӕ радзурдзынӕн, ай уыди, скорее всего, подворье. Стъараполы сӕхӕдӕг чи сты, казачий подворье сӕм нӕй. Ма сывӕрдтой казачий хӕдзар. Айталан мӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ дзурын. Казачий хӕдзар радзырдтой. Ирыстон цӕмӕй раппӕлдис уӕд? Мах радзырдтам хъӕууон хӕдзарады институт, чи уыдон радзырдтой, ӕртӕккӕ нӕм ис нӕ коллекци кӕй хонынц картофӕн 250-ӕй уӕлӕмӕ, 250-ӕй уӕлӕмӕ нын ис коллекцийы. Уый тынг скъуыхдзинад у. Стӕй радзырдтой дыууӕ сорты тыххӕй осетинский ӕмӕ ма йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын дыккаг сортӕн. Ӕмӕ банхас кодтой Зорский картофелимӕ дӕр. Стӕй ма дзы уыди базонгӕ стӕм Брянскы ректор Сычев, зӕгъгӕ, уыимӕ дӕр, Сергей Михайлович. Ӕмӕ мах институт, уыдон институт кӕрӕдзимӕ хъуамӕ кусын райдайой наукӕйы фӕдыл. Ӕмӕ ӕрцы картӕфты сорттӕ ӕмӕ гибридтӕ скодтой, уыдоны тых хъуамӕ фылдӕр кӕна. Ӕмгуыстад бафыстой. Ӕмгуыстад, о. Ӕмгуыстад кӕной, о. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр ахсджиаг фарстаты тыххӕй дӕр ӕрдзырдтат, нӕ? Ӕрдзырдта, мӕн ӕрцӕмбырд ӕвдыстой. Ӕртӕккӕ Оксана Лутер бацӕуы Сергей Ивановичимӕ. Хъӕууон хӕдзарадон университетмӕ бацыдыстут. Уый мӕнӕ университеты стӕм, ӕрбацыдыстӕм нӕ Сергей Иванович дӕр, Оксана Лутер федтой лабораторитӕ. Мӕнӕ цы картофы кой кӕнын, уым агрофакы фыццаг этажы бынӕй дынджыр лаборатори сарӕзтой. Ме райдайынц клеткӕйы, ма афтӕ дарддӕр куыд рӕзы, куыд сдынджыр вӕййы картоф, ног сорт куыд вӕййы. Уыдон ӕвдыстой мӕнӕ нӕ республикӕйы хицауад, мӕ министрад. Йӕ зӕрдӕмӕ сфӕзис пӕты тынгдӕр Ирыстоны? Кӕмӕн Оксанӕйӕн, Лутӕн? Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, загъта, тынг хорз у. Казачий хутор дӕр уыдыстӕм, уым дӕр фӕткъуыты цӕхӕрадон кӕм и. Уым уыдыстӕм, систам сӕ иууылдӕр, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕмы ахастдзинад. Афтӕ зӕгъ, уырыссагау зӕгъын, очень богатая Осетия, но, конечно, самое большое богатство Осетии это ее народ, люди. Ма уый махӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты вазыгджындӕр. Мӕнӕ сӕ уынут, ӕппӕт дӕр ректор бакодта аудиторимӕ, ӕвдисынц продукци, хиконд продукци. Сӕхӕдӕг дӕр кӕнынц институт. Мӕнӕ лабораторийы дӕр дӕр ис. Профессортӕ, ученыйтӕ иууылдӕр. Мӕнӕ ам кусынц ацы лаборатори кӕнынц уыцы фембӕлды фӕстӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн цавӕрдӕр ӕххуыс уӕлӕмхасӕн ма цӕудзӕнис? Министримӕ ууыл дӕр ныхас кодтам, мӕнӕ институты дӕр ӕвӕртӕ лӕууы, кӕсы сӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ӕз дам ӕй бамбӕрстон, зыдтон ӕй, институт хорз институт у, бастдзинӕдтӕ и производствоимӕ дӕр, регионы дӕр, нӕхимӕ, стӕй иннӕ регионтимӕ дӕр. Ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, ӕххуыс кӕй уыдзӕнис институтӕн дӕр, цӕмӕй дзы фылдӕр студенттӕ дӕр ахуыр кӕной, кусой, стӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн дӕр. Мӕнӕ Лада уӕлахиздзауӕн дӕр. Стъараполы ӕвӕццӕгӕн кӕй кой кодтай. Адӕмӕн кӕй кой кодтон, о, мӕнӕ ирон Лада уӕлдай ӕхсызгон мӕм цуди зонд заманхъуйлаг. Лада. Фермертӕ иу. Чи у? Дудиат. Хъазбегмӕ мӕ гӕсгӕ. О, Дудиаты. Базыдтат ӕй, барӕй нӕ дзырдта. Уӕдӕ ды мын баныхас кӕ, та хъӕуы хӕдзарады равдысты. Ола кӕсут, министримӕ лӕууы. Эрой цас ӕвӕццӕгӕн разӕнгард кӕны адӕмы, уӕлдайдӕр та ӕрдӕбон федтам студенттӕ дӕр нӕ, семӕ фембӕлдысты, уый ӕвӕццӕгӕн Ныфс у, ныфс дӕтты Лада. Разӕнгард кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ ныфс куы нӕ уа, йӕ риуы мидӕгӕн кӕнӕ сӕрзонд адӕймагӕн уӕд зын кусӕн у. Ма мын хӕрзиуӕг кӕмӕн радтой, уыцы хӕрзиуджытӕ та ма уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ цӕй тыххӕй сты? Цӕй тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд сӕ куысты фӕдыл? Хуыздӕр фермерон хӕдзарад кӕмӕн ис, афтӕ? Мӕнӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ фӕдзурынц, мӕ чи кусы, мӕ цы кусынц, мӕ кӕми нӕ хъӕууон хӕдзарад, уый афтӕ нӕу. Уый раст нӕу. Уый дон ахӕмтӕ дзурдзысты, быдыры кӕрон дӕр чи нӕ Раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ чи дзуры, ма ӕрхъуыды кӕнӕд, зӕгъӕм, 15 азы размӕ быдыртӕ уыдысты зӕрӕстон. Ничиуал сӕ куыста, ныууагътой сӕ. Ныр та быдырты алы хайыл дӕр загъд цӕуы, мӕн хъӕуы, мӕн хъӕуы дӕр бакусдзынӕн, зӕгъгӕ, афтӕ цӕуы. Стӕй ӕхсызгон у ныртӕккӕ, мӕмӕ гӕсгӕ нӕм иу гӕппӕл дӕр нӕй ӕнӕ куыстӕй. Раджы уыдтӕн Зилгӕйы дон, зӕгъгӕ, Азиаты. Батраз йӕ хицау. Ис ахӕм. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг райгондӕй баззадис уый тыххӕй, ӕмӕ алы гӕппӕл дӕр дзы уыдис конд, ӕмӕ дзы цалдӕр хуызы ног хуызтӕ дӕр дзы райдыдтой зайын кӕнын, нуд дӕр дзы рзайын кодтой. Ис, ис. Ома ныронг нӕ республикӕйы чи нӕма уыд, ахӕм культуртӕ дӕр. Ӕртӕккӕ нӕм мӕнӕ хуымзӕхх чи ис 190 тысяч гектаров. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй иуылдӕр цӕуы фӕзыгӕндтӕй дӕр куыст цӕуы. Дон нӕм сты 55 мин гектары бӕрц. Иннӕ та у уалдзыгон куыст кӕй фӕкӕнынц, уыдон уалдзыгон культуртӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы фарста радтат афонинӕ, йӕ уыцы фарстайыл дзуапп дӕтты мелиорацийы тыххӕй. Мӕнӕ тынг фарста знон институт дӕр, стӕй Минводы дӕр мелиорацийы куыст куыд цӕуы, зӕгъгӕ. Севастьян Мелиоводхоз хуыйны. Мӕ зӕгъӕм, Мӕздӕджы куы райсӕм, уӕд уым тынг ӕхсызгон хъӕуы дон. Дон куы нӕ уа, Кировы районы, Кировы районы, Мӕздӕджы районы, бирӕ районты, Лада, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты тынгдӕр хъӕуы Мӕздӕджы. Мӕ уым дӕр ӕртӕккӕ ис ӕххуыс. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ сарӕзтой донцӕуӕнтӕ, дон мӕнӕ современный, куыд хуыйны, капельный решение, ахӕмты. Нӕхи, нӕхи, нӕхи предприятитӕ, Ирыстон чи кусы, уыдонӕй. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ис ӕртӕккӕ ӕххуыс паддзахадӕй, луд загъта. Игорь, нӕ рӕстӕг цыбыр у, мӕ фӕнды бафӕрсын. Фарон мӕмӕ гӕсгӕ уыдыстӕм Цӕлыччы, уым аразынц дондзӕуӕн, цӕмӕй куыст куса. Цы уавӕр ис, цы къӕпхӕны ис ӕртӕккӕ уыцы куыст? Ну, кусын сыл нырма кӕронмӕ арӕзт не рцыдис. Йӕ уӕдӕй куыд федтам, мӕнӕ донсисӕн чи у, основной водозабор, ол дӕр куыст цӕуы, стӕй канал йӕхӕдӕг дӕр, водохранилищейыл дӕр. Ӕртӕккӕ дзы ног подрядчик кусы. Ӕмӕ Кӕд райдайдзӕн кусын? Хъуамӕ ацы аз йӕ фыццаг этап кӕй хонынц, мӕнӕ уже сдачи в производство хъуамӕ цӕттӕ уа. Ӕцӕгӕй та Фиппайнӕгты тыххӕй дӕр ма мӕ фӕндыдис сӕ цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд исты фиппайнӕгтӕ йӕм уыдис министрмӕ? Махмӕ? Мах Ну, ахӕм, цӕмӕй нын йӕ дыскӕна уайдзӕф, ахӕм дзы нӕ уыдис. Куыд фӕзӕгъынц, кусгӕ чи нӕ кӕны, рӕдийгӕ дӕр уый нӕ кӕны. Кусгӕ чи нӕ кӕны, чи нӕ рӕдийы, чи нӕ кусы, уый. Ӕрмӕстдӕр йӕ чи агуры, мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр ӕвзӕр йӕ ссара ӕмӕ уый кой кӕндзӕнис, ахӕмтӕ, конечно, никуы рӕдийынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр, цыдӕр ӕвзӕрдзинад куы ссарой, уый кой кӕндзӕнис, фӕлӕ кусгӕ чи кӕны, уыдон уыдонмӕ не вдӕлы. Радзур-бадзур кӕны. Уыдон архайынц, фӕллой кӕнынц. Ӕмӕ Оксана куы бакасти мӕнӕ институты, Олег ректор ӕвдисы уыцы зӕрдиагӕй, профессорты дӕр фӕндыдис, цӕмӕй министр фена, куыд куыст цӕуы, уый. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды уый зӕгъын, тынг архайынц. Равдыстой мӕнӕ хӕстмӕ цы дзаумӕттӕ кӕнынц, студенттӕ сӕхӕдӕг лады хуыйынц цыдӕр дзаумӕттӕ, мӕнӕ цӕмӕй фӕцӕф ис салдат Джагомер аласой быдырӕй, уый дӕр сын равдыстой, уыцы диссаджы хабӕрттӕ. Ома наукон куыстӕй дарддӕр ма ӕхсӕнадон куыст дӕр кӕнынц, стӕй ахӕм ахсджиаг куыст. Ӕмӕ уыдонӕн ӕз бузныг зӕгъын. Афтид нӕхи сельхозинститутӕй, афтӕ та схонон 160 студенты сты хӕсты. 160. Хъыгагӕн, 16 дзы фӕмарди. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фидӕн уыдонмӕ кӕсы, уый тыххӕй ма зӕхх нӕ дарӕг у, ӕмӕ уыдон куы нӕ кусой, куы нӕ архайой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алы дӕсныйад дӕр хъӕуы, фӕлӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр та у хъӕууон хӕдзарады куыст. Афтӕ. Мах дын зӕгъӕм стыр бузныг, ӕнтыстдзинӕдтӕ афтӕ дарддӕр дӕр уӕ къухы, ӕмӕ мӕнӕрдӕм уӕ мелиораци кой скодтай, зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕмӕ Уӕрӕсейы ххуысӕй уыцы фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, мах та хӕдзарадон равдысты ӕнӕмӕнг уыцы фарстайыл аныхас Ӕнӕмӕнгӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм мах дӕр. Бузныг дын. Бузныг дын, Дзӕбӕхъо. Бузныг. Ныр та Ида. Реклама. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Лада, мӕнӕ ма кӕс, цы хъусынгӕнинаг мӕм ис, уый. Сылгоймаг, дам, мады суӕвыны фӕстӕ декреты куы ацӕуы, уыцы рӕстӕг райдай дызӕрдыг кӕнын, цӕуыл, уый куы зонис. Ма йӕ басусӕг кӕн, ма йӕ басусӕг кӕн. Хъусы дӕ. Нал ӕй фӕзоны бӕлвырд йӕ раздӕры куыстмӕ йӕ раздӕхын фӕфӕнды тынгдӕр ӕви йӕ дӕсныйад баивын, афтӕмӕй се рдӕг уый фӕстӕ сӕ куыстмӕ раздӕхынц, иннӕтӕ та ногӕй ахуыр кӕнынмӕ бацӕуынц. Раззаггӕйӕ фехъуыстон ма ахӕм хатдзӕгтӕ ахуыргӕндтӕй. Сылгоймаг, дам, йӕ цард тынг фӕивы, сывӕллонмӕ кӕсгӕйӕ, раздӕр ӕм ахсджиаг цы каст, уыдӕттӕ дӕр ӕй уыйбӕрц нал, куыд ӕй зӕгъон, нал фӕтыхсын кӕнынц. Ацы сылгоймӕгтӕй йӕ цард фӕивын кӕй бафӕнда, уыдонӕн ахӕм фадат ис ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Куыд зӕгъдзынӕ? Хуымӕтӕджы ӕвӕццӕгӕн не рхъуыды кодтам уыцы хъуыддаг дӕр нӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕ дӕр ладысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕй. Нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райдыдта ахуырмӕ исыны кампани. Фӕстейы нӕ баззадис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Ацы азы фӕзындысты, ацы аз дзы фӕзындысты ног дӕсныйӕдтӕ. Иу ныхасӕй, 15 факультеты 112 нысангонд ӕмӕ 800 бюджетон бынаты абитуриенттӕ уӕ бар. Куыд сӕ хъуамӕ спайда кӕной, уымӕй та нӕ уазджыты бафӕрсдзыстӕм. Паддзахадон университетӕй нӕм ӕрбацыдысты физикон хъомылады факультеты декан Дмитрий Карасев, ирон филологийы факультеты декан Гуыдиаты Эльмира, стӕй Майрӕмхъуаты Фатимӕ, СИПУ-йы ирон ӕвзаджы кафедрӕйы доцент Лӕзӕр Хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ахсджиаг мӕ бӕрнон рӕстӕг у ныртӕккӕ сымахӕн дӕр канд абитуриенттӕн нӕ, фӕлӕ хъуамӕ хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ равзарат. Ӕмӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды базонын, кӕд алчидӕр йӕхи факультеты тыххӕй фылдӕр зондзӕнис, уӕддӕр ӕмткӕй университет абон цавӕр ногдзинӕдтӕ аразы, цавӕр дӕсныйӕдтӕ ма ис университеты, цӕмӕй абитуриентӕн йӕ бон уа равзарын? Фӕлӕ йӕ бауырнут, уӕ дзӕбӕх нӕ бамбӕрстон. Сылгоймӕгты кой кодтат, фӕлӕ мады кой кодтат, фыдӕн ницы мбӕлы йӕ фӕндаг аив ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Дима, куыд дӕм бакасти? Цыма сымах гыццыл иппӕрдгонд ӕрцыдыстут, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Мӕ сывӕллонмӕ фылдӕр мадӕлтӕ кӕсынц, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Сылгоймӕгты хсӕн бадын уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. О, ацы аз нӕм ивддзинӕдтӕ ис, ног программӕтӕ дӕр нӕм ис. Бауырнӕд уӕ, мӕхӕдӕг сӕ кӕсын иннӕ факультеты программӕтӕм, сӕм хӕлӕгӕй дӕр куыддӕр бахӕлӕг кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ дзы мӕнӕ зӕгъӕм, культурон ӕмӕ историкон туризмы, стӕй туризмы менеджменты программӕтӕ дӕр дзы ис, стӕй дзы ис логистикӕйы программӕтӕ, экфакчы. Стоматологтӕ дӕр дзӕбӕх кусынц, уыдонӕн цалдӕр программӕтӕ сты. Сымах бафӕндыд уӕ дӕсныйад аивынмӕ, уын ис ахӕм бар, уӕд уыцы дӕсныйӕдтӕй цы равзариккат? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз равзарин историкон ӕмӕ культурон туризм. Туризм. Махмӕ дӕр ис, мӕнӕ Дмитриймӕ дӕр ис ног программӕ. Да? Цавӕр? Ну, махмӕ тӕккӕ байгом ис, раздӕр уыдис физикон культурӕйы ахуыргӕнджытӕ уагъта ӕмӕ тренерты. Ацы азӕй та байгом кодтам ног программӕ. Уый та куы фӕуой, уӕд рацӕудзӕни физикон культурӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ адаптивон физикон культурӕйы ахуыргӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ тӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ис, мӕ ӕнӕниздзинады хъуаг чи сты, ахӕмтӕ. Мӕ уыдон дӕр мӕнӕ сӕ бон иннӕты хуызӕн сӕ бон архайын куыд уа царды мидӕг. Уыцы хъуыддагыл мах уымӕ гӕсгӕ бакодтам ног программӕ. Специалист куы рацӕуа, уӕд йӕ бон уыдзӕн кусын ахӕм сывӕллӕттимӕ. Уыдон дӕр куысты мидӕг Ахӕм сывӕллӕтты кой скодтай, ома хицӕн чи кӕны йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ нӕ. Уӕвгӕ абитуриентты хсӕн дӕр вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ, цавӕрдӕр уӕлӕмхасӕн архайд семӕ цӕуы, ома льготӕтӕ кӕй хонынц. Куы бацӕуынц, уӕд? О. Куы бацӕуынц, уӕд сын ӕнӕмӕнг вӕййы, нӕ? Мах факультетты нӕ вӕййы, фӕлӕ иннӕ факультетты вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм студенттимӕ индивидуалон хуызы фылдӕр куыст цӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы кӕцыдӕртӕн сӕ бон нӕ вӕййы ӕрвылбон ахуыртӕм цӕуын, ӕмӕ уыдон комкоммӕ кӕмдӕр онлайн форматы, кӕмдӕр индивидуалон куысты хуызты фӕрцы, бирӕ афтӕмӕй семӕ куыст цӕуы. Ладӕ, ӕз дӕр кӕддӕр уыдтӕн мӕнӕ ахуырадон компани куы уыдис, уӕд ӕмӕ акуыстам дзы иу цасдӕр рӕстӕгмӕ. О, мӕ цымыдисаг мӕм касти, стӕй ма дзы хорз цы уыдис, Германы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы абитуриенттӕм фылдӕр цӕстдард уыдис, зӕгъӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг о, мӕ уый тыххӕй зын у, ма уыдон дӕр мӕ гӕсгӕ нӕ ныууадздзысты афтӕмӕй. Алкӕмӕн дӕр йӕхи хицӕн. Стӕй Лада, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хорз уаид нӕ ӕрфарст куы фениккам, уӕд уӕд дарддӕр цыма нӕ ныхас цымыдисагдӕр ацӕудзӕн, афтӕ. Уацхӕссӕг Ангелина бацӕттӕ кодта фарст ӕмӕ байхъусӕм сывӕллӕтты хъуыдытӕм. Цавӕр дӕсныйад ӕвзарынц? Мӕхи уынын тренерӕй сывӕллӕтты, цӕмӕй сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнон ерысмӕ. Мӕхи уынын политикӕйы дӕсныйады. Мӕнӕ республикӕйы экономикӕ ма исдзыстӕм. Мӕн фӕнды уын ирон ӕвзаги ахургӕнӕг. Мӕхи уынын менеджеры дӕсныйадыл. Мӕхи уынын стоматологкӕй. Мӕхи уынын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы дӕсныйады. Дӕ фидӕн дӕсныйад дӕхӕдӕг равзӕрстай, ведь нӕ исчи бацамыдта? Мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Ну, мӕхуӕдӕг ӕй равзӕрстон, уой туххӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй адӕнӕн ӕнхус кӕнун. Мамы скъоладзауӕн фӕндыдис менеджерыл архайын. Тыххӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цы дӕсниад. Тынг мӕ фӕндыди ахуыргӕнӕг суӕвын гыццылерынмӕ. Мӕхуӕдӕг мӕхе фӕндадтӕй. Мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Фылдӕр у мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Ӕвӕццӕгӕн, ацы сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ нал сты фӕсивӕды ӕхсӕн, ахуырдзаутӕ дӕр уыдис, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дзы кӕйдӕрты базыдтам, ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, ӕгайтма фӕсивӕды хсӕн ис, ахуыргӕнӕг суӕвын кӕй фӕнды, ахӕмты, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ гъер кӕд кой кӕнӕм абитуриентты кой, уӕд ӕнӕмӕнг фӕнды, ӕвӕццӕгӕн сӕ базонын, зӕгъӕм, ирон филологимӕ куы бацӕуой, уӕд ахуыргӕнӕгыл цы ахуыр кӕнстут, ӕви ма ис цавӕрдӕр ӕндӕр гӕнӕнтӕ дӕр? Алина, дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ, цавӕр гӕнӕнтӕ ма ис ирон филологийы? Ирон филологийы рӕстӕгӕй бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Мӕхӕдӕг куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд дзы нӕ уыдис нырма уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаг иумӕ ахуыр кӕнын, уӕд ӕрмӕстдӕр ирон. Стӕй уӕд ӕртӕ азы куы ацахуыр кодтон, уӕд дзы англисаг ӕвзаг дӕр ма фӕзындис ӕмӕ загътон. Нӕ ахуыр кодтат англисаг ӕвзаг? Нӕ, нӕ. Уый хицӕн хайад у. Хицӕн хайад цӕмӕй Уый у педагогон хайад ӕмӕ дзы у ирон англисаг хайад. Ома Цӕмӕй тӕлмац кӕна ирон ӕвзагӕй англисаг ӕвзагмӕ, афтӕ? Тӕлмац о, фӕлӕ бирӕ ма цыдӕртӕ дзы ис. Стӕй ахуыргӕнджытӕ, нӕ? Фылдӕр уый педагогон у, ӕмӕ дзы дыууӕ дӕсныйады райсдзӕни адӕймаг уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ англисаг, ой, ирон ӕвзагӕй ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ мӕ тӕлмац кӕныны тыххӕй загъта, ӕмӕ фарон нын ахӕм диссаджы экзамен уыдис, кӕм нӕ студенттӕ тӕлмац кодтой англисаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ ахӕм цин кодтон, ахӕм сӕрыстыр уыдтӕн сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй. Мӕхӕдӕг англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕн. Ӕмӕ мӕнӕн ӕнцондӕр у иронӕй англисагмӕ тӕлмац кӕнын. Фӕлӕ адонӕн афтӕ дзӕбӕх ӕнтысы англисагӕй иронмӕ, ӕмӕ ерӕй цӕмӕй нӕ базоной, мӕнӕй дӕсныдӕр сты, зындӕр мӕхиуыл тынг кусын. Фӕлӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дзӕбӕхдӕр нӕ бамбӕрстой, ахӕм фыццаг хатт ахӕм экзамен уыди, ома англисаг ӕмӕ ирон ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй афтӕ ахӕм экзамен сын сарӕзтам. Ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл тынг бирӕ дзурӕм, уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуа факультетмӕ дӕр, цӕмӕйдӕр цавӕрдӕр ӕххуыс уынут паддзахады рдыгӕй? Уӕдӕ хицауадӕй дӕр, нӕхи университеты хицауадӕй дӕр, ӕхсӕнадӕй дӕр, мӕнӕ иннӕ рӕтты чи цӕры, ахӕм ирон адӕм дӕр, алчидӕр нӕ бафӕрсы, цӕмӕй уӕм фӕкӕсӕм. Абитуриенттыл зыны уый? Ома фӕфылдӕр сты? Мӕ дзы фаг нын сты, фӕлӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм, нымӕц вазыгджын у, фӕлӕ сӕ хъӕддӕр тынг вазыгджын у. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ Алинӕйы хуызӕн дзӕбӕх фӕсивӕдтӕм, фӕсивӕдмӕ. О, Рӕстӕджы дзы Лада уыдис мӕнӕ коммерцион ахуырад, ахӕмтӕ дӕр дзы ахуыр кодтой. Загътон, ды журналистикӕ фӕдӕ. Нӕ фӕдӕн журналистикӕ. Ӕмӕ йыл нӕ зыны, йӕ ирон ӕвзаг дӕсныйадыл нӕ зыны, ирон факультет фӕци, нӕ зыны йыл. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, ног программӕты кой кӕнут, ӕмӕ нӕм ацы аз магистратурӕйы фӕзынди ног программӕ. Ну, бынтон ног нӕу, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр рӕстӕг нал уыди уыцы программӕ, ӕхгӕдтой йӕ, фӕлӕ та йӕ ныр ногӕй байгом кодтой. Уый у поликультурон, полилингвалон ахуырад. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст бакодтой, ацы аз ӕй ногӕй кӕй бакодтой, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ацы программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр чи кӕна, уыдонӕн фидӕны ӕнцондӕр уыдзӕни, мӕнӕ ирон ӕвзаг ӕвзӕрдӕр чи зоны, сывӕллӕтты хсӕн нӕ, уыцы скъоладзаутимӕ кусын. Уымӕй уӕлдай, поликультурон ахуырад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ парахатдӕр кӕны нӕ студентты дунембарынад дӕр, сӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр скӕнгӕйӕ. Уӕвгӕ та мын Уынаффӕ рахастой, цӕмӕй рахизой раздӕры ахуырадмӕ, ома куыд уыди цыппар азы бакалавр нӕ, фӕлӕ фондз азы куыд ахуыр кӕна. Сымах цӕстӕнгас. Мах курсыстӕм. Бӕргӕ раст уыди раздӕр. Разыккон ахуыргонд хуыздӕр уыди. Цӕмӕдӕр рацыдыстӕм мӕнӕ уыцы Бакалаврмӕ, Болонский системӕ, да. Сӕхӕдӕг уырдыгӕй хизгӕ кодтой, чи ӕрхъуыды кодта, мах та уыл сбадтыстӕм. Мытӕ ногӕй аивтам. Мытӕ ногӕй аивтам. Цин кӕнут? Ага, цин кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ нӕм чи цӕуы. Ивдзинад дӕр хъуамӕ цӕттӕгонд уа. Афтӕ афтӕ аивӕм, зӕгъгӕ, уыцы Уый дӕр ӕнцон нӕ вӕййы ахуыры рӕстӕг, уыдонмӕ дӕр та ногӕй здӕхын Афтӕ иу афӕдзмӕ нӕй раивӕн, нӕ? Ну, хъуыды кӕнын хъӕуы, кусын хъӕуы, программӕтӕ ивын хъӕуы, алцӕуылдӕр бындурон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвиппайды нӕ рауайдзӕни хъуыддаг, фӕлӕ специалитетмӕ рахызт, уый у раст раст у, раст хъуыды у. Махӕн ма цы у, ӕртӕккӕ тынг домынц нӕ скъолатӕ, телевидение дӕр, телеуынад дӕр нӕ нӕ уадзы, ирон нӕ чызджыты хуыздӕр ӕмӕ нӕ лӕппуты хуыздӕртӕ нын раскъӕфынц. Уый тыххӕй ма ирон ӕвзагыл чи дзуры, уыдон кадавар сты, тынг гыццыл сты. Ну, мах ма афтӕ кӕсӕм, ис ма дзы, махмӕ ма абон уыди сӕ дипломтӕ бахъахъхъӕдтой, тынг дзӕбӕх равдыстой сӕхи, ма цин кӕнӕм ӕртӕккӕ дӕр ма. Се ппӕт дӕр сӕ бахъахъхъӕдтой? Уӕдӕ ӕмӕ рӕсугъдӕй, мӕнӕ Сабина, Агънаты Сабина мӕн ӕртӕккӕ равдысты дӕр уыди, афтӕ рӕсугъд дзуры, афтӕ дзӕбӕх. Мидисджын у, куыстытӕ, куыстытӕ сын уыди сӕгӕй дӕр. Мӕ кӕд гӕнӕн уӕд ма цалдӕр ныхасы бафтаудтӕн Эльмирӕйы хъуыдымӕ. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ факультеты мах факультет чи фӕвӕййы, уыдонӕн бирӕ гӕнӕнтӕ ис фидӕны. Уыдон канд филологтӕ, сыгъдӕг филологтӕ, ома ирон ӕвзагмӕ литературӕ иртасджытӕ не свӕййынц, уыдонӕн сӕ бон у ахуыргӕнджытӕй кусын, иуылдӕр ӕй зонынц, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр, ӕвӕццӕгӕн ма ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр ирон дзырдмӕ уарзондзинад, ирон дзырды фарн уый рахастой ирон факультетӕй, филологийы факультетӕй. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма нӕ рауагъдонтӕ, мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй журналистикӕйы куыст дӕр кӕнынц бирӕтӕ дзы. Бирӕтӕ кусынц рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕй, ӕмӕ уый махӕн у кады хос, уымӕн ӕмӕ бирӕ гӕнӕнтӕ, бирӕ авналӕнтӕ ис нӕ рауагъдонӕн. Уӕхӕдӕг та феххуыс кӕнут, зӕгъӕм, уынут курдиатджын сывӕллон у, ома сылдӕр сывӕллӕттӕ хон, ӕмӕ кӕмдӕр кӕмӕндӕр баххуыс кӕнут йе скъоламӕ кусынмӕ бацӕуынӕн дӕр. Ӕнӕмӕнг. Бахатыр кӕн, Дмитриевна, эфир нӕхи фӕкодтам. Уый тыххӕй мӕнӕн ирон Мӕнӕ Фатима. Уӕвгӕ та Дмитрий сфӕнды бафӕрсын. Ӕз лӕмбынӕг хъусын. Дмитрий, дӕ мыггаг у? Карасев. Иронау та дзурыс ирон хӕрӕфырттӕ? Нӕ дӕ? Уӕдӕ кӕм сахуыр дӕ афтӕ дӕсны дзурын? Кӕд ирон ӕвзагыл дзурӕм, уӕд. Бӕрӕгъӕнӕй райгуырдтӕн. Бӕрӕгъӕн, Ирон канд ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ дыгуронау дӕр тынг рӕсугъд дзуры. Хъӕбӕр хуарз. Дыгурон эфирон куы уа, уӕд йӕм бадзурут. Хъӕу сахар дӕн. Сахар зӕгъгӕ. Гӕнӕн нӕ уыди, нӕ? Гӕнӕн нӕ уыди, ну мӕ зӕрдӕмӕ Ирон ӕвзаджы урочытӕм зӕрдиагӕй цыдтӕ? О, мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг Зина, Зина Техова, Зина Дмитриевна ма уый та ӕз-иу ирон ӕвзагӕй пяттӕ райстон, уырыссаг ӕвзагӕй та та тритӕ. Ӕмӕ бирӕ уарзта. Фыддӕрагӕн кодта. Кӕсын зонын, фыссын зонын. Мӕнӕ раджы дӕр мӕнӕ диктант уыди мӕ нӕ мын сси рӕстӕг. Ӕнӕуи фархайыс ахӕм диктантты? Ну, бавзарын мӕ фӕндыди. Стӕй куысты мидӕг дӕр арӕх фӕдзуры иронау. Иннӕтӕ куы нӕ фӕдзурынц, уӕддӕр Дмитрий фӕдзуры. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ факультеты цы студенттӕ ахуыр кӕны, уыдонӕн сӕ бон канд физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕй нӕ кусынц, фӕлӕ ма тренертӕй дӕр, нӕ? Афтӕ нӕу, уый дӕр цавӕрдӕр хорздзинад у, сӕ бон у равзарын. Ноджыдӕр ма цавӕрдӕр хайад. Чемпионтӕй дӕр кусынц, нӕ? Чемпионтӕй кусынц, хорз ныхас у. Спортсментӕ бирӕ кӕнынц махмӕ лӕппутӕ, чызджытӕ дӕр. Дӕхӕдӕг та спорты кӕцы хуызмӕ хӕстӕгдӕр дӕ? Волейболӕй хъазтӕн, тӕккӕ та мӕнӕ Уӕрӕсейы ерысты судьяйы кусынмӕ нӕ. Йӕ рӕстӕджы волейбол Ирыстон уӕлдайдӕр та кӕд нӕ районты ӕвдайӕм азты тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд уыдис. Нӕуӕдзӕм азты дӕр уыдис афтӕмӕй. Дмитрий Эдуардович, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дзӕбӕх дзы уыди. Махӕн нӕ хистӕр Феликс Хомякоев, уый руаджы нӕм уыди командӕ Иристон дӕр. Йӕхи руаджы, йе мбӕлтты руаджы ӕмӕ афтӕ Уӕллаг лигӕты дӕр хъазыдыстӕм, адӕм дӕр нӕ уарзтой, адӕм дӕр нӕм цыдысты хъӕзтытӕм. Абон Ирыстоны фылдӕр фӕсивӕд кӕцы спорты хуызмӕ се ргом здахынц? Нӕ, афтӕ мӕхи студенттӕм куыд кӕсын, фылдӕр сты уыдон футбол ӕмӕ хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Мӕ кӕдфӕнды дӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ виппайды тӕккӕ мӕнӕ ног куыд ног спорттӕй дӕр уже там джиу-джитсу. Ермам сфарст ис уый Саида. Ацы эфирмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд дӕумӕ дӕр уыд уыцы фарст, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн гыццыл нӕ айрох. Зӕгъӕм, чидӕр йӕ гӕххӕттӕй бадӕттын хъӕуы, фӕлӕ ам нӕй цавӕрдӕр аххосагмӕ гӕсгӕ нӕ йӕ бон куыд у сарӕхсын, интернет фӕрцы йӕ бон у гӕххӕттытӕ бадӕттын? Онлайн, онлайн. Онлайн, нӕ? Ӕмӕ стӕй ма Ӕмӕ цы хъӕуы уый тыххӕй бӕлвырддӕр Мӕнӕ ма сӕйрагдӕр у, махӕн нӕхимӕ ис, мӕнӕ Дмитрийӕн ис йӕхи экзамен, это спорты экзамен, махӕн та ирон ӕвзаджы экзамен вӕййы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн гӕххӕттӕ бахӕссын хъӕуы раздӕр, мӕнӕ дӕсӕм июльмӕ хъуамӕ. Ома скъолайы фӕлварӕнтӕм гӕсгӕ нӕ исут, фӕлӕ исӕм. Дыууӕ фӕлварӕны дзы скъолайы вӕййы, иу фӕлварӕн та нӕхи университеты мидӕг. Ӕнӕмӕнг. Иннӕтӕн ӕртӕ фӕлварӕны вӕййынц. Хъуамӕ цал баллы уа ахуырдзаумӕ, цӕмӕй бацуа ирон филологийы факультет? Уырыссаг ӕвзагӕй цыппор, нӕ? Ӕхсӕнад-зонынады дӕр афтӕ. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ филологи, мӕнӕ айдӕс фӕци ирон филологийы хайад, уым та литературӕ хъуамӕ радтой. Уым дӕр афтӕ. Ӕмткӕй иу 105 баллы фаг сты ӕви фылдӕр хъуамӕ уой? Мӕнӕ ӕмткӕй Иумӕ уымӕ 105. Иу 105 баллы куы уӕд бацӕуын. Ӕмӕ дыууӕ фӕлварӕны уый. А дыууӕ фӕлварӕны иннӕ та сымахмӕ ирон ӕвзаг та хицӕнӕй дӕттынц. Балтӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивгӕ кӕнынц. О, стӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй мӕнӕ порог кӕй хонынц, зӕгъгӕ, уый ахиз, дарддӕр бӕрӕг вӕййы. Ӕппынкъаддӕр хъуамӕ райсой. Ӕз нӕ зыдтон, сымахмӕ хицӕнӕй ма фӕлварӕн дӕттын хъӕуы. Дмитрийӕн дӕр хицӕн фӕлварӕн ис, махӕн дӕр ирон ӕвзагӕй фӕлварӕн. Театралон факультетмӕ журналистикӕ. Фысгӕ ӕви ныхас? Махӕн фысгӕ у, фӕлӕ ӕппынкъаддӕр хъуамӕ уа 40 баллы ӕхсӕнадзонынадӕй ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Фылдӕр куы уа, фӕлварӕнтӕм уагъд цӕуы. Сымахмӕ та? Махмӕ та, ну, университетӕм хызон сты скъолайы фӕлварӕнтӕ. Уӕлдай фӕлварӕнтӕ махмӕ дӕттынц уый физикон подготовка. Иннӕ факультетты та ӕмткӕй райсгӕ баллтӕм гӕсгӕ уыдон хицӕнӕй нӕ дӕттынц иннӕ факультетты фӕлварӕнтӕ, нӕ? Ӕви ма дзы ис хицӕнӕй? Фылдӕр факультеттӕн у ӕртӕ экзамены. Ма цас фылдӕр райсой, уыйбӕрц хуыздӕр сӕхи Ерлада юридикон, экономикон рдӕм гыццыл балты нӕ хъӕуы. Раздӕр ӕвӕццӕгӕн фылдӕр уӕддӕр юридикон ӕмӕ экономикон, стӕй ма ӕртӕккӕ программисттӕ дӕр сарӕх сты мӕ гӕсгӕ раст. Медицинский факультет дӕр тӕккӕ бирӕ цӕуы. Стоматологи. Ӕмӕ Дмитримӕ дӕр бирӕ вӕййынц заманайы фӕсивӕд. Махмӕ кӕд уыйбӕрц нымӕцӕй афтӕ бирӕ нӕ вӕййынц, уӕддӕр дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ӕрбацӕуы. Ну, ӕнӕ Аидӕ сӕ хуыздӕр зоны. Махӕн нӕ экологи тынг сыгъдӕг. Ирон, ирон ӕмӕ сыгъдӕг. Лада фӕзынди ма дзы мӕнӕй фыццагдӕр кастӕн ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайад, зӕгъгӕ, ахӕм дӕр дзы ЖКХ кӕй хонынц, ахӕм фӕзындис. Иу дӕр нӕ ранымадтам, уый тыххӕй ӕмӕ цалдӕр сты, фӕлӕ сӕм ӕркӕсӕн ис ӕмӕ нӕ къамисы. Хъуамӕ абитуриент уӕ сайтмӕ куы бацӕуа, уӕд ӕппӕт информаци уым бакӕсдзӕнис ӕмӕ дзы равзардзӕнис. Стӕй куы рбацӕуа, уӕд дзы къамисы уӕнгтӕ дӕр зӕгъдзысты, цы ӕмбӕлы, куыд ӕмбӕлы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕн тынгдӕр фӕнды, цӕмӕй ирон филфакмӕ, ирон филологимӕ, уымӕн ӕмӕ Алчидӕр йӕ хъӕццул йӕхи Алчидӕр йӕхи иронау. хуыздӕр чи дзуры, ирон ӕвзаг, ирон литературӕмӕ уарзондзинад чи рахаста скъолайӕ, уыдон махмӕ ӕрбацӕуой, уымӕн ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ фидӕны сӕ рауайдзӕни ӕцӕгӕйдӕр. Фарон Бекъоты Яна куы рамбылдта ӕппӕт Уӕрӕсейы ерысы ӕмӕ фыццаг бынат куы рцахста мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты хсӕн, уӕд куы рбацыди, уӕд йӕ бинонтӕ афтӕ загътой, цыма, дам, олимпиаг чемпион ӕрбацыди, афтӕ. Фӕлӕ цыфӕнды олимпиаг чемпион бахатыр кӕн, Дмитрий, фӕлӕ ды дӕр ыл сӕттыс, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр кадджындӕр уыди йӕ ном ӕмӕ йӕ кад уый тыххӕй ӕмӕ ирон ӕвзагӕй рамбылдта. Ӕмӕ тынг уыди ӕнӕхъӕн ирон ӕвзагӕй рамбылдта, спортӕй рамбылдта. Уыдон иуылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ сты. Нӕ ныхас кӕронбӕттӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕлахиз куыд уӕм спорты дӕр, ирон ӕвзаджы зонындзинӕдты дӕр, алы ран дӕр. Стӕй ӕнӕниздзинадӕй дӕр, ирон ӕвзагӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Алцӕмӕй дӕр бӕркадджын. ЖКХ-й, логистикӕй, логистикӕй. Иууылдӕр нӕ цардыл хорз хуыздӕрырдӕм куыд ахадой, ахӕм дӕсныйӕдтӕ равзарӕнт, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон сты абон ахуыр кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон сты нӕ фидӕны цард аразджытӕ. Ӕмӕ Мӕ сӕ муртӕ нӕ хъуыстай, афтӕ нӕ зӕгъынц, мӕхӕдӕг равзӕрстон, мӕхӕдӕг равзӕрстон. Ӕртӕккӕ ахӕм цард нӕй, нӕ, ӕмӕ дын ӕз бацамыдтон ӕмӕ дын ӕз куыд зӕгъын, афтӕ кӕн. Сӕ сӕрибардзинад тут дӕр. Уый хорз у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг. Бузныг. Махмӕ та ӕрбацӕуы реклама. Ӕрбацӕуы. Айда, ме рдӕм куыд кӕсы, цӕмӕй дӕ куыстӕй фӕллайгӕ нӕ, фӕлӕ удӕнцойдзинад исай, уый тыххӕй цы хъӕуы? Ныры дуджы стыр мызд. Чи зоны, уымӕй дӕр раст дӕ, фӕлӕ хорз чи кусы, уый зоныс, хорз чи баулӕфы, уый. Искуыдӕм балцы ацу, ног цард фен ӕмӕ ног ӕнкъарӕнтӕ куы райсай, уӕд дӕ куыст хъомысджындӕр, фӕхъомысджындӕр уыдзӕн. Лада, заманайы хъуыды у, фӕлӕ мын фӕллад хуыз, фӕллад хуыз мын ис, нӕ дӕ ӕмбарын? Дӕ хуызӕн ницы у, фӕлӕ нӕ горӕты уынгты нӕ феныс туристты цӕстытӕ фырцинӕй куыд цӕхӕртӕ фӕкалынц, уый. Лада, сӕ цӕстытӕм сын нал бакӕсын, сӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр бӕрӕг куы фӕдарынц. О, уӕлӕдарӕсы хъуыддаг уӕлдай ахсджиаг у, фӕлӕ дын раст куы зӕгъон, уӕд арӕх нӕхи бынӕттон цӕрджыты дӕр туристы, турист, нӕхи ома туристтӕ сӕ фӕхонӕм. Цы бакӕнӕм, нырыккон царды ӕууӕлтимӕ тох кӕнын зын у. Алцӕмӕн дӕр бӕрц ӕмӕ уаг хъуамӕ уа, уӕлӕдарӕсы мода культурӕимӕ ӕмдзу куы кӕна, уӕд та уый бынтон хорз у. Уӕвгӕ ууыл бирӕ дзурӕн ис. Ӕмӕ кӕимӕ дзурӕм, ахӕм адӕм дӕр нӕм ис. Абон нӕ уазджытӕ сты Зынцъары цӕрӕг Ныхасы лӕгты дзуары кувӕндоны лӕггадгӕнӕг Черчесты Руслан, сфӕлдыстадон къорд Талатӕй разамонӕг Танделаты Роза ӕмӕ туристтӕн фӕндагамонӕг Джагайты Дзамболат. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Абон нӕ ныхас хуымӕтӕджы ныхас нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ дзурӕм нырыккон цардыл. Нӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, цардимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Цард ног домӕнтӕ дӕр домы, ног мотӕ дӕр домы, ӕмӕ ма уыдонмӕ та се вӕрӕн хӕссынц туристтӕ дӕр. Эр абон афтӕ ма мӕ бамбарут, ӕмӕ ӕз мӕнӕ рагон хъуыддытыл хӕстӕн, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр ис ӕгъдау, алцыдӕр кӕнын хъӕуы, кӕм цы мбӕлы, уый. Нӕ шортиктӕ доны былмӕ ацу, куывдмӕ цӕуыс, уӕд ӕндӕр уӕлӕдарӕс. Ирон куыд кӕсы абоны цард? Афтӕ уал ӕмткӕй райсӕм. Нӕ фӕсивӕд, се гъдау, сӕ уӕлӕдарӕс. Руслан, чи зоны, дӕуӕй райдаиккам? Бузныг. Сылгоймаг дзуарбынмӕ хъуамӕ ма цӕуа, фыццагдӕр уал. Мӕр туристты куы баласынц, уӕд та? Туристтӕ куы баласынц, уӕд туристтӕн уӕлдай ӕндӕр уавӕртӕ ис. Уый раст нӕу. Сӕ дзаумайы дарӕс дӕр рӕсугъд нӕ вӕййы, сӕхи раст нӕ дарынц ӕмӕ уал ууыл ныхас кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ бынмӕ сӕрмагондӕй хъуамӕ сылгоймаг ма цӕуа. Никуыдӕр цыди мӕ не ртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг цӕуын байдыдтой, дзаумайы дарӕсыл цӕуыл дзурӕм, хъуамӕ цӕугӕ дӕр ма кӕной. Алы кувӕндонмӕ дӕр хъуамӕ ма суа. Цыдысты сылгоймӕгты Алардыйы бынмӕ цыдысты. Уӕддӕр иу нӕлгоймӕгтӕ кӕм уыдысты, уырдӕм-иу хӕстӕг нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ уӕлдай нал у. Алы ранмӕ дӕр цӕуын сылгоймаг цӕуы нӕлгоймагӕй раздӕр тӕхы уырдӕм. Ӕмӕ гъер зӕгъӕм, турист нӕм ӕрбацыдис мӕ йӕ фӕнды фенын, куыд цӕрӕм, нӕ? Ӕмӕ нӕ кувӕндӕттӕ уыдон та сты нӕ царды иу хай. Уӕддӕр сын хъуамӕ мӕнӕ Дзамболаты хуызӕн адӕм бамбарын кӕной, нӕ иуырдӕм цон Дзамболат куыд фӕкусут уӕвгӕ та? Ну, мах сын фыццагдӕр зӕгъын байдайӕм, сӕ дарӕс куыд дарой, сӕхи куыд дарой. Уый нӕлгоймӕгтӕн ӕви сылгоймӕгтӕн? Сылгоймагӕн дӕр, нӕлгоймагӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдайӕм, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, сӕ дарӕс куыд уа. Стӕй сӕ фыццагдӕр мах уырдӕм нӕ кӕнӕм. Кувӕндӕттӕм сыл мах дарддӕр хизӕм. Нӕ кувӕндӕттӕн сӕ ном ма чъизи кӕнӕм. Нӕ кувӕндӕтты хынджылӕг ма кӕнӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ раздӕр нӕ фыдӕлтӕй куыд уыди ӕгъдау, ӕмӕ афтӕ лӕгдӕр хӕцӕм. Ма сын лӕг ӕмбарын кӕнын байдайы, ну, дзургӕ сын ракӕнӕм, куыд сты не гъдӕуттӕ, бамбарын сын ӕй кӕнӕм. Ист уӕздан адӕм кӕд уынӕй бамбарын байдайынц, сӕхи дзӕбӕх. Стӕй мӕнӕ куыд зонын, афтӕмӕй кувӕндӕтты раз, ома тӕккӕ раз нӕ, фӕлӕ гыццыл дӕлдӕр фыст вӕййы сӕрмагондӕй, ома сылгоймагӕн цӕуын нӕй нӕ, Розӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр конд цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр адӕм сӕм цыма нӕ фӕкӕсынц. Цӕуын райдыдтой мӕнӕ хӕст куы уыдис ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр хӕсты быдыр куы уыдысты, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд райдыдтой цӕуын сылгоймӕгтӕ. Уӕддӕр уӕд байдыдтой цӕуын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ дарӕс ӕндӕрхуызон уыдис, уыди бӕгъӕмвадӕй уый гӕнӕн нӕ уыди. Се ртӕ кӕрдзынтӕй уӕддӕр иу дзы нӕлгоймаг уыди. Канд сылгоймӕгтӕ нӕ, нӕлгоймаг-иу дзы уыди, ме ссыдысты бӕгъӕмвадӕй. Ома уӕды онг сылгоймаджы къахбын дӕр никуы уыдис кувӕндоны? Нӕ уыди. Роза, сымах ахуыр кӕнут кӕстӕрты, ахуыр сӕ кӕнут ӕгъдауыл, уыимӕ кувын дӕр сӕ ахуыр кӕнут, фӕлӕ лӕппуты ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕлдай нал у ныртӕккӕ ирон хъусын, ӕмӕ ацы фарста у тынг ахсджиаг, дугивӕн рӕстӕг мах ер ног дугмӕ бахызтыстӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ер мах цы фӕтк рывӕрӕм, гъе уый нӕ кӕстӕртӕ дӕр уындзысты. Ӕмӕ туристтӕй зӕгъӕм, фӕлӕ турист дӕр уыны, мах куыд кӕнӕм, мах цы зӕгъӕм, уый нывтыл хъуамӕ разы у. Мӕнмӕ уыди уазджытӕ, ам нӕм Ирыстоны уыди венгриаг лӕгмӕ ус, ахуыргонд адӕм, Геза ӕмӕ йӕ бинойнаг Янка. Уыдон ком дӕр бадардтой дзорттӕм цӕуыны ӕмӕ нӕ Зӕгъойты Вячеслав ныхасы сразы. Сӕрдары хӕдивӕг. Ӕмӕ нӕ уый ласта алы радтой нын ахӕм бардзырд ӕмӕ ком бадардтой. Янка раст Венгрийӕ йемӕ ӕрбаласта сӕрмагондӕй Ясков ӕмӕ йӕхи дарӕс куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрбаласта. Мӕнӕ табуйнот Рекоммӕ баластой ӕмӕ дзы ахӕм ныв федтон. Ӕрбакодтой туристты къорд. Ӕмӕ ну, кӕсаг ӕхсӕджы дарӕсы дӕр уыдысты, алыхуызы уавӕрты дӕр уыдысты. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ хьом цы фӕсивӕд и, ӕрыгон фӕсивӕд Рекомы, ахӕм фӕтк рывӕрдтой, ахӕм фӕтк. Ӕмӕ дзы нӕдӕр карз нозт уадзынц, нӕдӕр дзы нӕ сӕрбӕттӕнӕй ничи бацӕудзӕн. Ныр афтӕ рауади, нӕ, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъӕд карзӕй ма цӕуӕд сылгоймӕгтӕ нал рауайдзӕн. Куыддӕр нал рауайдзӕн, цард ивы. Фӕлӕ иугӕр цӕуы, уӕд нывыл дарӕсы, сӕрбӕттӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ уӕд се хсӕн быцӕу ныхас дӕр рауади, нӕ сӕ уагътой лӕппутӕ. Ӕмӕ уӕд семӕ чи уыди, уый афтӕ зӕгъы, туристтӕ, дам, сты. Мӕ Янка уырыссагау хорз не мбӕрста, венгриаг, ӕмӕ сын йӕхимӕ амоны турист йӕхицӕй. Ӕмӕ сӕм баздӕхти, ӕмӕ сын англисагау бакасти, цы мбӕлы, ахӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бацамыдта сын англисагау уыцы туристтӕн. Уымӕн ӕмӕ Янка англисагау дӕр, немыцагау дӕр, французагау дӕр хорз рӕхст. Уырыссагау рӕстмӕ нӕ, фӕлӕ ӕмӕ уӕд раздӕхтысты. Нал бацыдысты. Туристтӕн та ер мӕнӕ уынгты мах сын уайдзӕфтӕ кӕнӕм, уый ӕмвӕзадыл куыст нӕу. Паддзахад ӕппӕтӕй тыхджындӕр абӕстыл Хуыцау у, ӕрдз ӕмӕ паддзахад. Ер нӕ паддзахад мӕнӕ гидтӕ хуыйнынц, семӕ чи вӕййы, Еудон хъуамӕ-иу фӕлварӕнтӕ радтой. Еудонӕн хъуамӕ уа сӕрмагондӕй. Уыдонимӕ лекцитӕ Хъуыссӕты Зӕлинӕ, нӕ музейы кусджытӕ Хъозаты Петр, уыдон сын хъуамӕ семӕ бакусой. Ӕмӕ куыд у зоныс, Роза, мах туристтӕй куыд омӕм, афтӕ уӕхи дарут, зӕгъгӕ. Уӕд уыдон та нӕ бынӕттон ӕрыгон адӕмы уынынц, гом гуыбынтимӕ чи разбаз кӕны, шортикты, ӕмӕ нын уӕд уыдон нӕ зӕгъдзысты ӕмӕ... Фӕзӕгъынц, фӕзӕгъынц. Хиуӕтты цӕуын нӕ хъомыл кӕнут. Ерыс бахатыр кӕнут, нӕлгоймӕгтӕй фылдӕр хъуамӕ ма дзурон, фӕлӕ карӕй хистӕр дӕн. Ӕз ын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, мӕнӕ нӕ ӕгъдӕуттыл ма цы нӕ бон у, уымӕй куыд сыл нӕ бон у. Ма рӕстӕг цӕуы, Балсӕджы цалх Нарты кадджытӕй хъуыды кӕнӕм ма, фӕлӕ уӕддӕр ма нӕ бон у. Ӕз Олгинскӕйы дыууиссӕдзӕм бон уыди, фарнон бадзурӕд, ӕмӕ хеум чидӕр Беслӕны хъӕуӕй йӕ каисы сласта нӕлгоймаг, ӕрыгон нӕлгоймаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ын хер куыд куыста, афтӕмӕй йын куыд загъта, йӕ каис уырдӕм ма лас, зӕгъгӕ, афтӕмӕй рацыди. Мӕ йыл уыди шлепкӕтӕ сӕ схонынц, схуыйнынц уыдон гомкъахӕй. Ӕмӕ йом хистӕр нӕлгоймӕгтӕй йӕ бинонтӕн Хуыцау амонд раттӕд, нӕ, фӕлӕ карджын нӕлгоймаг уыд, иу дӕс азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ бадзырдта иууылдӕр йӕ алыварс лӕппутӕм, ӕрлӕууын сӕ кодта. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы, уартӕ уыцы лӕппуйы уынут, о, ма йӕ знӕтӕй нӕ бацӕутӕм, фӕлмӕн ныхасӕй ме фӕстӕмӕ йӕ хӕдтулгӕйы сбадын кӕнут. Мӕнмӕ бадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, цума, дам, ӕмӕ ӕмбаргӕ, фӕлмӕнӕй, дам, дзы хатыр, дам, дзы ракурут, фӕлӕ йӕ хӕдтулгӕйы сбадӕд. Сымах та? Мӕн тынг раст нӕ бакодта. Ома, уый афтӕ зӕгъы, куы скусгӕ кодтон, ӕмбарӕм дӕ, уазӕг дӕ. Дзамболат, сымах та фембарын кӕнут, ома Мах сын алы хатт дӕр ӕмбарын кӕнӕм сӕ дзаумайыл. Мӕнӕ куыд зӕгъӕм, даже Иу хъуыддаг у, хохмӕ куы цӕуой. Хохмӕ ӕндӕр хъуыддаг у. Мӕ хохмӕ дӕр куы цӕуӕм байдайӕм, цӕттӕр мах рацӕуӕм байдайӕм, кӕм кувӕндӕтты бынтыл, кӕм уӕддӕр ӕгъдӕуттӕ дзы ис. Мӕ сын уӕддӕр ӕмбарын кӕнӕм, цӕмӕй сӕ дарӕс, куыд ӕмбӕлы, уӕддӕр хуыздӕр дарой. Ӕмӕ ма хохы ӕрдз дӕр алы фӕивын байдайы. Йӕ боныхъӕд фӕивын байдайы ӕвиппайдӕй. Ӕмӕ ерын вӕййын байдайы афтӕ ӕмӕ уже бӕрзонддӕр куы цӕуӕм, кувӕндӕттӕ кӕм нӕй, ну вӕййын байдайы, шортиктӕ скӕнынц кӕмдӕр, цыбыр къабатӕ скӕнынц. Сын куыд у, афтӕ. Фӕлӕ афтӕ цъус фылдӕр адӕм у, уӕддӕр сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ снӕвид кӕнӕм. Руслан, гъер хохы цард искуыд аивта мӕнӕ туристты фӕзындимӕ? Хохаг адӕмы зондахаст дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕивта. Ну, цӕмӕ баива, адӕймагӕн йӕ туджы суай кӕндзӕнис. Йе гъдауыл чи хӕцы, уый йе гъдауыл хӕсдзӕн. Йе мӕнӕ сӕм хъусын бахатыр кӕнут. Сылгоймагы журнал дам аивдзӕн. Уый сылгоймаг афтӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ йӕхимӕ бирӕ бартӕ ис сылгоймаг бахатыр кӕн. Куы йын бантысид, ӕппӕтӕй тынгдӕр сбацин кӕндзынӕн. Кӕд уый зоныс, мӕнӕ мӕ рахиз фарси бадуй афтӕ мӕ дам туристтӕ сты. Туристтӕ цӕмӕ туристтӕ фӕдзурут, ӕз ӕй не мбарын. Алыварсты республикӕтӕй уыдонмӕ ма бакӕсут, уӕдӕ нӕхи ирон чызджытӕ чындзы кӕцӕуынц пысылмӕттӕм, уӕд сӕхи сӕ дзаумайы дарӕсӕй дӕр ивын куы байдайынц. Фӕлӕ уӕд ирон сылгоймаг цӕуылнӕ кӕны уыцы митӕ йӕхи зӕххыл? Йӕ мад ме фыдӕй кӕм схъомыл кодтой, уым цӕуылнӕ кӕнынц ӕгъдӕуттӕ? Стут цӕмӕ цӕуынц дзуары бынмӕ? Сылгоймаг никуыдӕр цыди ӕмӕ цӕмӕ цӕуы ныртӕккӕ? Уый хъуамӕ мах ма сархайӕм. Ӕмӕ чи зоны, саразын хъӕуы цавӕрдӕр нысантӕ. Нӕхӕдӕг йом вӕййӕм. Уый кувӕндон, фӕлӕ мӕнӕ горӕты уынгты дӕр хи куыд дарын хъӕуы, цы ӕмбӕлы, цы не мбӕлы. Уый цӕмӕн чи Йе та цы чиныджы хуызы цы рауадзынмӕ цы дӕттын. Уыцы чингуытӕ нӕ балӕвар кӕндзӕн, мӕн сӕ чи рахон-бахон кӕны, уыдонӕй сӕ агурын хъӕуы цы гъдау дӕттын. Стӕй гидтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр ныртӕккӕ мӕн официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бирӕ сты. Ӕндӕр мын мӕнӕ мӕн ӕндӕр мӕ бон у тӕккӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ социалон хызты цавӕрдӕр сыф сараздзынӕн, мӕн адӕм ӕмбырд кӕн, туристты рацӕут ӕмӕ уыдоны дӕр куыд алкӕмӕ куыд кӕсдзӕн ӕмӕ алкӕмӕ куыд дзурдзӕн. Омӕ махӕн махырзыгӕй нӕхимӕ хохырзыгӕй Уӕлладжыры комы ис мигъдӕузар ахъаз. Уыдимӕ йӕ бынмӕ ссыдысты пъалаткӕтимӕ, нӕхи ирон адӕмимӕ. Ме пъалаткӕтӕ сывӕрдтой. Мӕ сӕ куыддӕриддӕр фӕндыди, афтӕ улӕфыдысты. Мӕ дзы сывӕрдтам шламбауӕн. Мӕ фӕстӕ мӕнӕ цыдӕр группӕтӕ сын нӕй, мӕнӕ ссӕудзыстӕм, ме раппардзыстӕм. Мӕ иу дардтой сӕхи се ппӕт нӕ, фӕлӕ тынг ӕнӕгъдау дард кодтой. Ссӕуӕм. Дагомы Урсдоны ӕхсӕн ис Уӕлгъӕу, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдӕм бирӕ адӕм цӕуы. Мӕ кӕрӕдзийы дӕр нал ӕфсӕрмы кӕнынц. Кӕрдӕгыл исты аппардзӕнис, ӕмӕ схуыссынц. Цӕмӕй нӕ ныхас бынтон тызмӕг ма уа, уый тыххӕй мӕм мӕнӕ иуцалдӕр цалдӕр хъусынгӕнинаг ис, дӕумӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ ныхасмӕ мӕ зӕрдыл цымыдисаг туристон цаутӕ ӕрбалӕуд. Стӕй канд космосон туризмыл нӕ дзурӕм, ӕгӕр зынаргъ у. Фӕстаг хатт ма цы фехъуыстон, уый уыд дыууын милуан доллары. Фӕлӕ зӕгъӕм, Саудаг Аравимӕ сӕ ных саразынц, бынтон тӕвд ран чи уарзы, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй та ацы бӕстӕйы цӕугӕдӕттӕ нӕй. Куыд дзы бафӕразынц мӕгъа ницы хуызы акомины зурдӕм? Исчи дӕ кӕны ви рагацау нӕ комслады? Рагацау, рагацау, цӕмӕй мордӕм мачи акӕна. Уӕвгӕ дарддӕр ӕвналӕм дӕ ныхас тыххӕй зӕгъын. Зӕгъӕм, фолклендаг сакъадӕхтӕм фыстӕ дзы адӕмӕй 200 хатты фылдӕр цӕры, ӕмӕ йӕ туристтӕ куы базонынц, уӕд сӕ бафӕнды уым сӕхи уыцы хабӕрттӕ сӕхи цӕстӕй фенын. Йӕ нервытӕ ахъыдзы кӕнын кӕй зӕрдӕ зӕгъа, уыдон та Ног Зеландимӕ ацӕуынц. Хъӕддаг сырдтӕ уӕгъдибарӕй кӕм цӕрынц, ахӕм ран адӕм барвӕндонӕй сӕхи бакӕнынц ӕфсӕн чырӕгты. Боливийы та туристты бон цӕххӕй арӕзт фысымуаты цӕрын у сӕ бон. Диссаг, фӕлӕ канд къултӕ не сты цӕххӕй конд, суанг ма сӕ сынтӕджытӕ дӕр, скъӕппытӕ, ӕндӕр ахӕм дзаумӕттӕ. Тынг хорз куы уый райсомӕй хъайла акодтай, номыл ын дӕ къултӕ йӕ сӕрмӕ ахафтай ӕмӕ дӕ аходӕн цӕттӕ. Уӕвгӕ уый хъазӕн ныхасы, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цӕуыл бадис кӕна ӕцӕгӕлон адӕймаг, уый ис. Дзамболатер, зӕгъӕм, кӕдӕм бафӕнды ӕппӕтӕй арӕхдӕр туристты? Исты фыццагдӕр дзы цӕмӕй ду Ома цымыдисагдӕр цы у нӕ республикӕйы? Ну, куыд уын ӕй зӕгъон, аллӕддӕр дзы цымыдисаг у. Ерын мӕхуыдтӕг бонизӕрмӕ хохы дӕн. Мӕ уӕддӕр куы цӕуын, уӕддӕр дзы мӕхуыдтӕг цымыдис кӕнын. Лӕгы зӕрдӕ дзы уӕддӕр райа. Мӕ куы акӕсын байдайын, уӕддӕр дзы лӕг йӕхӕдӕг бацин кӕнын байдайы. Ахӕм рӕсугъд нӕм у мӕ ӕрцӕуӕггаг фӕсарӕнтӕй чи рцӕуы, уыдон та бынтондӕр байд кӕнынц. Фӕлӕ дзы фыццагдӕр ӕртӕ комыл айд кӕнынц. Ой. Ӕртӕ ком. Геналдон, Хъӕрмӕдон, кӕй хонынц. Мах Дзамболатимӕ стӕм иу къорды ӕмӕ комкоммӕ дӕр федтон, фӕлӕ къордмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕрбаппары ӕдзухдӕр нывтӕ, хохӕй ист нывтӕ, кӕрдӕджытӕ, стӕй ма иу хатт та ӕрстӕ ӕрбаппӕрстай. Ӕдзух дӕ телефон ифтыгъдӕй вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмбӕлын сын байдайӕм. Цавӕр сырдтыл сӕмбӕлут ам хохы? Ну, афтӕ куы зӕгъӕм, иу цыппар азы размӕ фылдӕр уыдысты. Лӕг сыл арӕх ӕмбӕлди. Сагӕй, сӕгуытӕй, арсӕй, алцӕуыл дӕр. Абоны бон дӕр сын лӕг ӕмбӕлы, фӕлӕ мӕнӕ нӕхтӕ куыд уынӕм, зӕххытӕ иуылдӕр сӕхи бакодтой адӕм. Мӕ дзы уыйас сыхгӕдтой сӕ, кӕм заборӕй рахгӕдтой, кӕм цы, мӕ дзы йеддӕмӕ нал хизы сырд. Кӕд та уыдон дӕр туристы уӕлӕдарӕсӕй фӕтарстысты мӕ нал цӕуынц. На, мадта нӕ уыйас нал ид кӕнынц дӕр. Бирӕ ӕмбӕлӕн байдайы. Руслан, сымахырдыгӕй та куыд у сырдтимӕ хабар? Цӕуы хӕстӕг ӕрцӕуынц. Фарон нӕ хъӕуы кӕронмӕ арс дӕр ӕрцыди. Цӕуынц хӕстӕг цӕуынц. Бахатыр кӕнут, мӕнӕ дыууӕ къуыри размӕ дӕр уӕ хъӕуы сӕрмӕ федтон. Фӕндаг, фӕндагыл ӕрцӕйцыдис. Ну, фӕлӕ телефон нӕ искӕ не скодтон, фӕлӕ афтӕ ма кастӕн, ӕрлӕууыдтӕн игӕцыл ӕмӕ ракӕс-бакӕс кодтон. Йӕ фӕндаг арӕсугъд кодта ӕмӕ дзы рацыдтӕн. Афтӕмӕй та размӕ мӕмӕ гӕсгӕ туристтӕ ссардтой арсы лӕппын куы ахаудта ӕмӕ йын Мызуры нӕ уыди Уый там искуы Бутаты мады ппарӕн раз уыди, уый. Ма цы моса Мал аластой дам Скодтой ын операци, фӕлӕ Мӕскуымӕ йӕ Мӕскуымӕ баластой. Иртӕ уыдта раздӕхӕм нӕ нырыккон цардмӕ ӕмӕ мӕ Розӕйы фӕнды бафӕрсын. Роза, сывӕллӕтты ды бирӕ ӕгъдӕуттыл ахуыр кӕныс ирон дзинадимӕ баст. Ӕппӕты ахсджиагдӕр дӕм цы кӕсы уыцы ӕгъдӕуттӕй? Цӕмӕй сывӕллон зона? Сывӕллон дӕр, стӕй алчидӕр хъуамӕ зона, Ермахӕн алы ӕгъдау дӕр нымдимӕ баст у, йӕ мидис цы у. Мӕ мын йе туристты кой куы кӕнут, нӕ уӕд мӕнӕй цы риссы куыд ахуыргӕнӕг, мӕ сывӕллӕттӕ уыдон фӕзмынц. Сывӕллонӕн цыфӕнды уа, йемӕ мдзу нӕ кӕндзынӕ, ӕхсӕнады дуӕрттӕ гом, ӕмӕ хёй мын вӕййы кӕцыдӕр мӕ кӕстӕртӕй уый бафӕзмдзӕн, уый та нӕмӕнг афтӕ уыдзӕн. Мӕ ёй тыххӕй ӕмбарын кӕнын хъӕуы, мӕнӕ уайдзӕф кӕнын, тызмӕг уайдзӕф нӕ, ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Стӕй хистӕр йӕхи гъдауӕй мӕн ӕрдӕбон цы дӕнцӕг ӕрхастон, уыцы хистӕр цыдӕриддӕр уым лӕппутӕ уыдонӕн зон-зонынӕн йӕ афтӕ ӕмбӕлы. Ӕмӕ сын ӕй ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Мӕн йе сӕуылӕ нывтӕ нӕ кӕнынц сӕ буарыл, нӕ? Мӕ йыл цы нывтӕ дӕр кӕцӕй рацыдысты, Индийӕ, мӕнӕ хур судзгӕ раугӕ кӕм кӕны, уыцы бӕстӕтӕн нӕ афтӕ нӕй. Махмӕ та иу ӕрмӕстдӕр ӕз гыццылӕй хъуыды кӕнын, мӕнӕ лӕппутӕ зӕгъдзысты, ахӕстоны-иу чи уыди. Уыдоныл-иу уыди нывтӕ. Хистӕр кары нӕлгоймӕгтӕн дӕр-иу куы уыдис. Уыдон ахӕстон чи уыдысты, Уыди-иу афтӕ, фӕлӕ Исти-иу йӕ судзгӕ уарзты куы бахаудта, уӕд-иу йӕ уарзон ном йӕ къухыл ныффыста, дӕр ыл фехъуыстон. Ӕмбарынгӕнӕн, йе ргъдауӕн йӕ мидис бамбарынгӕнӕн хъӕуы. Цӕмӕн афтӕ нӕ кӕныс? Мӕ ныр та халын райдыдтой, сӕ мода фӕцис мӕмӕ гӕсгӕ. Халын мӕ ӕрмӕст ууыл нӕу, фӕлӕ алы хабар дӕр йе сывӕллонӕн ӕй бамбарынгӕнӕн хъӕуы, цӕмӕн, афтӕ цӕмӕн кодтой. Махмӕ ирон адӕм ӕфсарм уыдис, стӕй ма цӕстцыдӕй дӕр тарстысты. Чындзыл цалдӕр цӕмӕн кодтой, цӕмӕй цӕстцыдӕй тарстысты. Кӕцыдӕр адӕмӕн та фӕтау, кӕцыдӕр адӕмӕн та ӕндӕргъуызон у. Уӕвгӕ та, мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд домгӕйӕ нӕу, фӕлӕ дӕхи куыд дарыс дӕхӕдӕг ӕмӕ дӕм дӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы цӕстӕй кӕсдзысты, уӕд. Мӕнмӕ ахӕм фарста ис. Мӕнӕ рахуыр кӕнут, нӕ сывӕллӕттӕм ахуыр кӕнут. Бирӕ адӕмы бинонты фӕфӕрсы адӕймаг, дӕ сывӕллӕттӕ уырыссагау цӕмӕ дзурынц? Мӕ фӕзӕгъынц, скъолайы цы ахуыр кӕнынц. Мӕ кӕд уыцы ирон ӕгъдауыл дзурӕм, уӕд ирон адӕм, ирон сывӕллӕттӕ сӕ ирон ӕвзаг цӕуылнӕ ахуыр кӕнынц? Не цӕуылнӕ зонынц? Уый дӕр паддзахадон фарста у, стӕй мын афтӕ чи зӕгъы, рӕвдауӕндоны нӕ фесӕфтой, зӕгъгӕ, нӕ? Иу дӕр рӕдийы. Ӕз мӕнӕ мӕхицӕй дӕнцӕг ӕз хуссайраг чызг дӕн. Нӕ, мӕ мӕ мадмӕ мӕ фыдӕй хъуыстон мидӕгӕй хӕдзары хуссар здӕхт. Мӕ мӕ цуры къуыдайраг адӕймаг куы уа хуссайраг, уӕд иу дамгъӕ дӕр нӕ рӕдийын, тынг рӕсугъд, мӕ зӕрдӕмӕ Фыццаг хатт уынын Розӕ. Енам иу дӕр хуссайраг адӕймаг куы уайд, уӕд ӕз емӕ журин хуссайрагау иу дамгъӕ дӕр нӕ фӕрӕдийын. Мӕ мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у. Мӕ мадмӕ мӕ фыд куыд ныхас кодтой, хӕусы ныхас, зауаг, чъребайаг ныхас, хай мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у. Ног Самболатӕн дӕр сӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕз кӕй федтон хуссайрагау дзургӕ, никӕй. Ӕрмӕст дуар фегом и, уӕд рахызтӕ. Мӕнӕ куыд фӕжурын, адӕмы хсӕн афтӕ ныхас кӕнынц Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Мидӕмӕ бахызтӕ, мӕ мад мӕ мӕ фыдимӕ дзырдта, мӕнӕ мӕ куыд хъусут афтӕ. Ныр та дыгурон. Хауи дын Дигурон уазӕг нӕй. Уымӕй цы зӕгъынмӕ хъавут, ома бинонты хсӕнӕй цӕуы. Фыццагдӕр цӕуы рӕсугъд, фӕлӕ йӕ нӕ ирон ӕвзагмӕ бирӕ ныййарджыты нӕ фӕнды, цӕй тыххӕй сӕ цот ирон ӕвзаг ахуыр кӕной. Уый дӕр уыцы фарстайыл куы дзурӕм, уӕд рӕстӕг нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ хистӕртӕ куы нӕ дзурой хӕдзары мидӕг, ӕз ахӕм фехъуыстон Мысыкаты, чи зоны нӕм тӕккӕ кӕсгӕ дӕр кӕндзысты Санкт-Петербурджы цӕрынц ӕмӕ уӕд сӕ кӕстӕртӕ ма къаддӕртӕ уыдысты, ма се рвадӕлтӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ сывӕллӕтты уырыссагау дзырдтой. Ӕмӕ сын Таймураз сӕ фыд афтӕ зӕгъы, уӕ кӕстӕртӕ уырыссагау цӕмӕ дзурынц? Мӕ, дам, рӕвдауӕндонмӕ куы ацыд, уӕд райдыдтой уырыссагау дзурын, ӕмӕ, дам, иронау ӕмбарынц. Уымӕн та йӕ сывӕллӕттӕ Санкт-Петербурджы цӕргӕйӕ дзырдтой иронау. Мӕ, дам, махӕн дӕр Санкт-Петербурджы уырыссаг йеддӕмӕ ирон хъомылгӕнджытӕ куы нӕ ис. Уый хыгъд фӕстӕдӕр йӕ фыртмӕ йын бадзырдтон куысты фӕдыл телефонӕй, уынгӕй никуы фӕкодтон, мӕ баныхас кодтам, ӕмӕ мӕм иронау дзырдтам. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, фӕлӕ мӕ боныг сисон ӕмӕ йӕ мӕхимӕ фӕнысан кӕнон. Уыцы лӕппу райгуырд Санкт-Петербурджы, уым схъомыл, уым ахуыр кодта, уым цӕргӕ кӕны, фӕлӕ сыгъдӕг иронау суанг ахӕм ныхӕстӕ дӕр ма скодта. Хъуыды кӕн, раст дзурынц мӕ, уыцы адӕймагмӕ бахаудтӕн. Уый та дын бинонтӕй. Куыд вӕййы, йӕ сывӕллон ацӕуы рӕвдауӕндонмӕ, нӕ? Мӕ уым уырыссагау дзурын куы райдайы, мӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуӕд, бинонты уырыссагау сахуыр кӕнын. Уый дзы Бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсы, ома йӕ сывӕллон уырыссаг ӕвзагыл цауддӕр куы дзура, уӕд фӕстӕзадыл нымад у, ӕмӕ уый та у рӕдыд хъуыды. Рӕдыд хъуыды у. Ис ма нын рӕстӕг уыдон. Нырма режиссер ницы загъта, ӕвӕццӕгӕн, иу гыццыл ма ныс. Нӕлгоймӕгтӕм байхъусӕм, ыздонӕй фылдӕр куыннӕ дзурон. Хӕрзцыбыр рӕстӕг ма нын ис. Алагири туркӕгтӕ. Нӕхи ирон адӕм бацӕуынц, мӕ сӕм дзурынц уырыссагау. Уыдон та сӕм дзурынц иронау, уый тыххӕй ме зонынц сты ирӕттӕ сты уый. Афтӕмӕй туризмы фарстатыл ныхас кӕнын райдыдтам ӕмӕ куыд арф ацыдыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ риссы нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мадӕлон ӕвзаг уый та у нӕ бындур, уый та у нӕ алцы. Стӕй къаддӕр цымыдисаг нӕ рауадис, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас кӕд алы бирӕвӕрсыг нӕ рауад, ахӕм нӕ алцӕуыл дӕр адзырдта. Фӕлӕ ма нӕм Дзамболат фӕнды исты зӕгъын? Фӕлӕ ма нӕм рекламӕйы фӕстӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу цымыдисаг уазӕг ӕмӕ рекламӕйы фӕстӕ уымӕн дӕр ныхас бар куы раттиккам, уый мӕ фӕнды. Ацы кадджын уазджытӕн та зӕгъӕм хӕрзизӕр. Дзӕбӕх ут, бузныг, бузныг. Куыстат, уый тыххӕй рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтат. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм нӕ ныхасӕй иу-дыууӕ адӕймаджы сӕхицӕн хатдзӕгтӕ куы скӕной, уый дӕр пайда уыдзӕнис. Бузныг уын. Лада, реклама ӕрбацӕуӕд, ӕрбацӕуӕд. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы къулыл фӕзындзӕн Баситы Чабӕханы ныв. Уымӕн 1941 азы йӕ мад ӕмӕ йе фсымӕримӕ цы фыдӕвзарӕнтӕ ракодтой, уый ныхӕстӕй дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Фашистты фарс кӕй нӕ фесты, уый тыххӕй сын дзӕвгар рӕстӕг хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодтой, чысыл фӕстӕдӕр та сӕ амардтой. Сӕ ном хъуыдыгӕнгӕйӕ адӕмы бафӕндыд скъолайы фарсыл ахӕм ныв скӕнын. Ахӕм хъуыддаг ма бафӕзмыдтой Дзӕуджыхъӕуы дыууын фыццӕгӕм скъолайы кусджытӕ дӕр. Бафӕндыд сӕ скъолайы къулыл Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Дмитрий Семеновы къам бакӕнын. Мызуры скъолайы къулыл та фӕзындзӕн Хъантеты Мураты сурӕт. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл дзургӕйӕ, ахӕм номарӕн мадзӕлттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты ахсджиаг, стӕй хъомыс сты сывӕллӕттӕн дӕр, стӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр у. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл удуӕлдай чи кусы, уыдонӕй иу у нӕ программӕйы ацы хайы архайӕг дӕр. Куыд фӕзӕгъынц, бӕлас талайы тасы ӕмӕ сын аразы фадӕттӕ, цӕмӕй сабитӕн сӕ фидӕны фӕндтӕ сӕххӕст уой. Ныййарджытӕн уый стыр ӕххуыс у сӕ сывӕллоны сын раст фӕндагыл ӕвӕрын. Сӕ цардӕн уый уыдзӕн аккаг бындур. Лада, уӕдӕ уыцы хӕс ӕцӕгдӕр тынг ахсджиаг у, стӕй ахсджиаг цас у, зындӕр уыйбӕрц. Сывӕллоны бӕрны бацӕуынмӕ ма йӕ истӕмӕ дӕр сцымыдис кӕнын фӕлварӕнӕй уӕлдай нӕу. Ӕмӕ уыцы фӕлварӕн ныр бирӕ азты дӕргъы ӕнтыстджынӕй дӕтты нӕ аизӕры уазӕг Секъинаты Майя, ӕгас нӕм цу, Майя. Мӕнӕ нӕм цӕттӕйӕ ӕрбацыдтӕ. Уой зӕрдӕ хуарз, сумахӕн дӕр, хеудта иннӕ фарсӕй ка кӕсуй, уонӕн дӕр. Демӕ нын бирӕ цымыдисаг мигӕнӕнтӕ ӕрбахастай. Еу минкъий чидӕртӕ мӕ хӕццӕ раскъафтон. Чеппӕт нӕ бафӕрӕзтай, ӕвӕццӕгӕн. Радзур ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ куысты тыххӕй, куыд зонӕм, афтӕмӕй ды методистӕй кусыс рӕвдауӕндоны, ӕмӕ стӕй дын ис кадджын ном Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады сгуыхт кусӕг, уыимӕ ма дын ноджыдӕр ис. Дӕхӕдӕг ма сӕ радзур, се ппӕт сӕ нӕ бахъуыды кодтон. Иристони ахуради кадгин косӕг дӕр. Ма етӕ уотӕ дессаг нӕ нцӕ, етӕ баджи гӕсгӕ зӕгъын, ахӕм нӕмттӕ хуымӕтӕджы нӕ раттынц. Уым ӕвӕрд ис дӕ архайд, дӕ фӕллой. Уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕгъӕм, ӕппӕлыны хуызы нӕ афӕлы. Методист, куд методист, уотӕ гъомбӕлгӕнгути хӕццӕ дӕр архайун, цӕйбӕрцӕбӕл еумӕйагӕй куст еунӕгӕй нӕ рацӕудзӕй золмӕ, ма уонӕн дӕр арфӕ кӕнун. Хеуӕттӕ сабийтӕн, сабийтӕн музыкалон разамонӕг дӕр мадӕ ма берӕ ӕнзти ӕндӕхсӕ еу гъудибӕл косун, еу сагъӕс нӕ Иристони нӕхе музыкалон инструменттӕ нӕ зонунцӕ. Уадингӕрзтӕ Ма ку сӕ райдӕдтон минкъийгай, мӕнӕ уотӕ зӕгъун, нӕ зонунцӕ устур дзурд цӕмӕй ма балӕдӕрунцӕ адӕм, уой туххӕн ба берӕ ӕнзти ӕндӕхсӕ бафӕлвардтон. Сахари сабийти дӕр фарстон, хестӕр адӕмти дӕр фӕффарстон, ма фулдӕр чи зонунцӕ, е фӕндур. Гъеуӕд ма изолдӕр ку зӕгъинӕ, дууадӕстӕнон ба чи, ӕма нӕ зонун, фулдӕр адӕм, уотӕ зӕгъон. Гъесин фӕндур, уой дӕр нӕ. Сувӕллӕнттӕн ку бавдесун, мӕнӕ айӕ чи, уӕд фӕззӕгъунцӕ гитарӕ, кенӕ ба зӕгъдзӕнцӕ балалайкӕ. Гъесин фӕндурӕй фӕззӕгъунцӕ скрипкӕ. Мадта барабан зӕгъунцӕ, мӕнӕ гумсӕг доул. Майкӕд бафеппайдтайтӕ гасӕдӕр игъӕлдзӕг ӕнцӕ. Сабийти уодтӕмӕ цӕмӕй хуӕздӕрӕй бацӕунцӕ, уой туххӕн ма сӕн ахур фӕлгонцтӕ дӕр ӕргъуди кодтон. Алли адӕми хатмӕ дӕр ӕнцӕ хачи музыкалон цӕгъдӕн дзаумӕттӕ. Ӕма адӕми хатт уӕд цӕрдзӕнӕй, ма се ивӕрд ку унцӕ алли адӕмихаттӕн дӕр сӕ фӕткитӕ, ӕгъдау, фольклор, уӕд цӕрдзӕнӕй ӕвзаг дӕр. Ма уымӕ гӕсгӕ ба мӕхе разилдтон, нӕ Иристони берӕ адӕм цӕбӕл косуй. Фалӕ нурмӕ дорти буни цума адтӕнцӕ, ирӕзгӕ нур ба сӕ цума игонгӕнгӕ цӕуӕн, уотӕ Ходти Олег цӕйасӕ куст кӕнуй, ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд, айдагъ ӕзинӕ мин чигъдау скодта ӕма сабийтӕ ани нурмӕ атемӕй зудтонцӕ, расобӕл дзорунцӕ алчидӕр. Фал сӕ сӕ къохти ку райстонцӕ, не фсӕрми нцӕ, етӕ си нӕ амонунцӕ оркестри ка цӕгъдуй, ечи ӕригон фӕсевӕд. Уадӕнгӕрзтӕ ку сдзырдтой сӕ хъӕлӕстӕй. Хеуӕди сувӕллӕнттӕ нивулдӕнцӕ, уотӕ зӕгъон, ӕз дӕр ма сӕ хӕццӕ. Махӕн уӕ фембӕлдӕн уым уыдис ӕвдисӕн, нӕ уацхӕссӕг, ӕмӕ ныхасы бар раттӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта уӕ фембӕлды, ӕмӕ уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Не уӕнгтӕ нын даруй цӕрдӕг. Сырх-Дыгур рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Секъинаты Майя йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн уарзын кӕны национ инструменттӕ. Ӕрхъуыды сын кодта карточкӕтӕ скӕнын. Йӕ иу фарсыл ын фендзынӕ инструмент дӕр фыст, йӕ иннӕ фарсыл та, йӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодта, ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты фӕндыд уыцы инструменттӕ хи цӕстӕй фенын. Ӕмӕ сын фадат куы фӕци нӕ республикӕйы филармонийы артисттимӕ фембӕлынӕн, уӕд канд сабитӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕ дӕр бацин кодтой. Сӕхи бирӕ рӕстӕг цӕттӕ кодтой. Сувӕллӕнттӕ дӕр нурмӕ зудтонцӕ гъӕдӕй конд ӕнцӕ инструменттӕ, уой. Нур ба базонгӕ нцӕ сӕ хӕццӕ, ӕргомӕй, оркестри хӕццӕ. Ма син хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй е дӕр. Ацы мадзал сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Оркестры уадынгӕрзтӕй сӕхӕдӕг дӕр фӕлвӕрдтой ацӕгъдын. Кастысты ма ӕмдзӕвгӕтӕ, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Чысыл сабитӕ нӕ культурӕйыл афтӕ ӕнувыд кӕй сты, уымӕй балхӕдтой музыкантты зӕрдӕтӕ. Фыццаг хатт федтон оркестр, мӕ удта ма сӕ хӕццӕ рацагътон. Ӕз дӕр куы сыстон, уӕд ӕвӕрджы оркестрӕй цӕгъддзынӕн. Ӕрыгон музыкантты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕн стыр ахадындзинад ис. Сӕ фӕрцы кӕстӕртӕм равзӕр ӕмӕ фидар кӕны ирон аивадмӕ уарзондзинад. Фыдӕлтӕй баззайгӕ хӕзнатӕм та кӕстӕртӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй куы нӕ кӕсой, уӕд инструменттӕн фесӕфынӕй тас нӕу. Ӕхсызгон куыд нӕ уыдаид алы ныййарӕгӕн дӕр, йӕ кӕстӕр нӕ национ культурӕ бирӕ кӕй уарзы, уый. Фыццаджыдӕр, майӕ зӕрдӕргъӕвд куысты руаджы. Уымӕ гӕсгӕ дзы ныййарджытӕ тынг бузныг сты. Музыкалон инструменттӕ цӕмӕй ма фесӕфонцӕ, гъе уомӕй архайуй майӕ хъӕбӕр, ма нӕ сувӕллӕнттӕ дӕр ин йамунд ӕхцӕуӕнӕй есунцӕ. Ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕны алы ныййарӕг дӕр. Сорет Ангелина, Алена Чепкова, Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Стыр бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн. Бирӕ хъомылгӕнджыты федтай, цӕмӕй мын афтӕ сӕ къорд сласой сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ахӕм зынгонд къордимӕ базонгӕ кӕной дӕр. Бирӕ не сты, уӕдӕ сӕ йӕхӕдӕг дӕр Баланимайун, еумӕ хатт арфӕ кӕнун Аликӕн. Ӕз еу загътон, дууӕ зӕгъунмӕ нӕбал бауагъта. Мӕхецӕн ӕнгъӕл дӕр нӕ адтӕн. Мадта мин сценӕ дӕр уотӕ равардтонцӕ. Кӕмӕндӕр данӕй цӕттӕ кӕнунцӕ. Ачи бон дӕр ибӕл дес кӕнун ма зӕгъун, мӕнӕн сабийтӕн зӕгъун, чи хуарз ӕма сабийтӕ хъӕбӕр цӕмӕдессӕмӕ кастӕй, сӕхецӕй дӕр ма мӕмӕ дзурдтонцӕ, мӕнӕ данӕн уойбӕрцӕ дзорунцӕ ма е цӕйаргъӕй, чи хъӕбӕр мӕ фӕндадтӕй ӕцӕгӕй цӕбӕл бамбӕлунцӕ ма амӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕвӕджи кӕнджинан уотӕ, уадзӕ ма уинонцӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕм баззад сывӕллӕттӕм ацы фембӕлды фӕстӕ? Алкедӕр си кӕбӕл бамбалдӕй, уой фӕсте си фарстон. Дӕу зӕрдӕмӕ ба чи фӕццудӕй, зӕгъгӕ ма ка загъта, гъесин фӕндур, сӕхемӕ дӕр загътонцӕ, золбӕл цӕхдзӕн, ба мин ӕлхӕнайтӕ, агорунцӕ сӕхемӕ дӕр. Еутемӕй сӕбӕл фӕччинӕ. Ачи бон ма раппӕлӕн ма минкъий нӕхецӕй еу равдисти дӕр адтан. Сувӕллон фиццаг бунат райста Уӕрӕсей еристи маддӕлон ӕвзаг мадау адгин, зӕгъгӕ. Чи берӕ дзӕбӕх сабийтӕ нӕмӕ ес, дзорунцӕ, разӕнгард сӕ кӕнунцӕ, мӕнӕ арфӕ кӕнун министрадон, ахуради министрадон косгутӕн дӕр. Ке аразунцӕ, е дӕр сӕ разӕнгард кӕнуй. Ӕма уыцы цытӕ аразы ахуырады министрад, уыдонмӕ сымах сывӕллӕтты куы нӕ цӕттӕ кӕнат, уӕд аразын дӕр сӕ бон ницы суыдзӕнис ӕмӕ сымахӕн бузныг. Дзурдтайтӕ мӕбӕл, фалӕ ма мӕ зӕгъун фӕндуй, уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ, скъолай нӕбал дзоруй, кенӕ ба рӕвдауӕндони нӕбал дзоруй. Уал анзи косгӕй бафеппайдтон, ке фӕндуй, фиццагидӕр гъӕуй байуарзун кӕнӕ сувӕллонӕн. Сувӕллон ку райгуруй, уӕд еу дӕр нецӕхӕн ӕвзаг ма фӕззонуй. Нечи ма фӕззонуй. Уой туххӕн ба чи сивӕрай, ес рауайдзӕнӕй. Ма ин е минкъийӕй фиццагидӕр мадӕ фегъосуй, удта бийнонтӕ, синх, удта изол дӕр. Хӕдзари ба ку дзорунцӕ, уӕд дзордзӕнӕй. Цал азы кусыс ацы къабазы? Сывӕллӕттимӕ? Фондз ӕмӕ инсӕй. Ӕрфондз ӕмӕ 20 азмӕ айдагъ хъуыдымӕ кӕс, цал фӕлтӕры схъомыл ис, исчи сӕ дӕ фӕндагыл ацыдис кӕнӕ Университети сахур кодтонцӕ ес, есе уӕхӕнттӕ, фалӕ беретӕ театралонмӕ фӕндадтӕй, ма сӕ Хуымӕтӕджы нӕ уый тыххӕй ма сын ахӕм хъомылгӕнӕг Ачи бон дӕр кизгӕнотӕ загътонцӕ, Дзерассӕ Чехтестиотӕ загътонцӕ, Дигорон театрмӕ диссаджы артист фӕхъомыл кӕны, зӕгъгӕ, ма исуйнаг та берӕ ес, сӕ хӕццӕ архайун гъӕуй. Ниййергутӕн беретӕн сӕхе фудӕй. Уотӕ мин зӕгъуй еу ниййерӕг. Чи си кӕнӕн уӕртӕ Сохтигори паваротӕй изолдӕр. Ма хӕццӕ атӕ радзурдтон, зӕгъун, е куд загъдӕй. Мадта, дан, сӕ хӕццӕ ахур кӕнун фӕгъгъӕуй, ма мин зин ӕй. Иннӕ дӕр уотӕ ма хӕнтти хӕццӕ сабий ба чи фудгин ӕй. Ито ба чин ба мунӕй ма чи нӕ базондзӕй сувӕллон. Майя, ӕмӕ Германы ды цы ныхасы хъӕдты низтӕ хицӕн фӕлмӕн сывӕллӕттимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы фӕлмӕн ныхасы хъӕдимӕ кусдзынӕ, уыцы рӕвдаугӕ дзырдӕй нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг дӕхи бинонтӕй рахастай, нӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цал хойы стут, уалӕй дӕр ахӕм фӕлмӕн. Хуарзӕй бафеппайдтай. Мӕ мадӕ, мӕ мади бӕрцӕ мӕмӕ ку айдагъ хъаурӕ, е дӕр фӕккуста хеуоми. Рӕвдауӕн? Фӕндзай анзи фӕккуста рӕвдауӕндони, музыкалон разамонӕг адтӕй е дӕр, гъомбӕлгӕнӕгӕй дӕр фӕккуста берӕнсти. Ма нур дӕр уӕд фӕззӕгъунцӕ зини фӕнзун, ка зӕгъуй, зини фӕнзун мӕ фӕндуй. Мӕнӕ дзоридӕ, ма кӕнӕ, мӕнӕ ӕрбадӕ, мӕнӕй райсӕ. Уотемӕй уотӕ уӕдта хуӕздӕр балӕдӕрдзӕй, гъӕрӕй нечи пайда е. Ма мин еугур уотӕ кӕми уайуй, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, эмоцитӕ ӕгӕр берӕ фӕуунцӕ. Фал ниййергутӕ дӕр ме фӕззӕгъунцӕ, ду син чидӕр ракӕнис, дӕу куд фӕллӕдӕрунцӕ. Гъасти хузийнӕй ку балӕдӕрун кӕнай, уӕдтай сувӕллонӕн куд амонай ӕмдзӕвгӕ, уӕд ин дзурд ку нӕ лӕдӕра, уӕд ин нӕ базонӕн. Зӕгъӕн, мӕнӕ айӕ мӕсугӕй, ма дорӕй амадӕй, нӕ, ма дор, а къохмӕ ин дор радта, ма имӕ атӕ ӕрибӕл хуӕцӕд. Ма ку базона дор цӕхӕн хъӕбӕр, Хуӕлӕ хуӕнхтӕ уинунцӕ сӕ. Ӕз мӕхуӕдӕг кӕддӕр мӕ нанай хӕццӕ хонхмӕ фӕццудтӕн, ма сӕ хузӕ мӕн атӕ кодтон, хузӕ кӕнун уарзтон, ма нана хонх кӕми, хонх кӕми, ма дан, лайбисебӕл кизгӕ. Ма чидӕр зиммин адтӕй, зӕгъун, кӕмин цахуӕнттӕ ба. Сывӕллоны миддунемӕ ды бакӕсыс, йӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсыс, ӕмӕ уый хорз у. Цӕмӕй банкъарай, бавзарай ӕмӕ дӕ сывӕллон дӕр бамбара, уый тыххӕй та хъӕуы цӕстуынгӕ ӕрмӕг. Айдӕмӕ дын дыууадӕстӕнон фӕндыр фӕхӕц уалыл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи дын кӕны ахӕм цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ? Аня, ӕргъуыди кодтон мӕхуӕдӕг, никкидӕр ма мӕмӕ ес магнитиктӕ, цӕмӕй царди рацӕуонцӕ, уой туххӕй ма сӕ магниттӕбӕл дӕр скодтон, ма уазалгӕнӕнтӕбӕл хъӕбӕр рӕсугъд федаунцӕ. Ма удта мӕнӕтӕ ба устурдӕр сувӕллӕнттӕн цӕстӕ куд гъаза цӕмӕн, уой туххӕн ба нӕсӕн басастон сӕ ӕцӕг хузӕ цӕхӕнӕй, фалӕ син сӕ сувӕллони аккаг бас кодтон. Ма мӕхемӕ уотӕ кӕсуй. Майя, мӕнӕн режиссер дзуры, нӕ рӕстӕг дугъон бӕхыл бадымы, згъоры размӕ фӕвӕййы хӕрзцыбырӕй, цыма нын дӕ зӕгъинаг. Мӕн ӕхон гъосинтӕбӕл рӕстӕг ку фӕууидта архайун, ӕма кӕд тагъд рӕстӕги батӕ дӕр фӕззинниуонцӕ. Ома зарунӕ? Гъесин фӕндурӕй дӕр заруй, ӕма ке фатер дӕр куд барохса, сумах зӕрдитӕмӕ дӕр хор кӕсӕд. Стыр, стыр бузныг. Ӕртӕ ӕрцыд кӕрӕдзийӕн хӕрзизӕр зӕгъыны афон. Фӕлӕ мӕ нӕ фӕнды абон дунейыл чи айхъуыст, уыцы хабары тыххӕй куы нӕ фехъусын кӕнӕм, афтӕмӕй эфир фӕуын. Китай радон хатт фесгуыхт космосы, фӕстӕмӕ зӕхмӕ ӕрыздӕхт ацы бӕстӕйы космосон аппарат Чанье-6, зӕгъгӕ, историйы фыццаг хатт ӕрласта махмӕ чи нӕ зыны, мӕйы уыцы хайы сыджыт. Кӕд ӕй афтӕ схонӕн ис, уӕд. Космосон аппарат зӕххӕй атахт ӕртыккӕгӕм майы, фыццӕгӕм июны та фӕлмӕнӕй ӕрбадт мӕйыл кратер Аполлоны. Реголит хуыйныл адӕм. Мӕйы сыджыт. Йемӕ дзы аппарат механикон къухы фӕрцы систа дыууӕ килоимӕ фӕстӕмӕ орбиталон хаймӕ стахт. Уымӕй бафснайдта ӕмӕ космосон аппарат ӕртахт зӕххырдӕм. Уӕвгӕ, мӕйы реголит нӕ планетӕмӕ цалдӕр хатты ӕрхӕццӕ, фӕлӕ сӕ космосон аппараттӕ истой ӕрмӕстдӕр зӕххӕй чи зыны, мӕйы уыцы фарсӕй. Иннӕрдыгӕй йӕ раласын тынг зын у, уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх ахуыргонд ну, хорзӕй нӕ сахуыр кодтой уыцы хай. Китайӕгтӕн уый бантыст, ныр ахуыргӕндты фӕнды ноджы хуыздӕр мӕйӕн йӕхи ӕмӕ хуры системӕйы равзӕрды тыххӕй базонын. Сӕ аппарат дӕр уӕлдӕр амынд кратеры хуымӕтӕджы не рбадт. Иннӕтимӕ абаргӕ уый равзӕрд сӕдӕгай милуан азты фӕстӕдӕр. Цӕмӕн? Уый дӕр нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ китайаг специалисттӕ ныр уыцы фарстӕн дзуапп агурдзысты. Сӕ космосон аппарат абони рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ зӕхмӕ. Китайы цӕгатаг провинцийы иу уӕм рагацау ӕнхъӕлмӕ кастысты, цы ӕрмӕг раласта, уымӕн наукон ӕгъдауӕй аргъ нӕй. Ныридӕгӕн йемӕ ахуыргӕндтӕ кусын райдыдтой. Аида, бантысӕд сын, уадз ӕмӕ космосы бӕрӕг хабӕртты иу къаддӕр фӕуой. Бӕрӕг цы хабӕрттӕ сты, уыдоны тыххӕй та дзурынмӕ нӕ хӕдфӕстӕ цӕттӕ сты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Сымахӕн та зӕгъӕм хӕрзизӕр. Хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕмбӕлдзыстӕм та йӕ рӕстӕгыл. Боже мой, как мелко же.